Hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kiɛn Jany, I guess, cä bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ thaa bärɔw mi te 3 minute. Min bɛ raar kä cɛ go̱r ni bä bɛ raar by any mean. Min bɛ raar bɛ wä direct kä kɔn, bɛ diat kɔn dɔk. Ma la bi dɔa ti̱i̱ni rɔɔdu. Ma tɛkɛ ma la ɣöö ma deri wä thiec na run bi ŋä wä thiec la ba wä dɔk. Ma yiɛ ku jiɛn tämɛ ni nanɛ advertisement ni nanɛ kua lar. Nɛnɛ ti kuɔm yɛ ta̱a̱k in te wur ma cɔal kɛ Cöm Mathiaŋ Puɔt. Ca rɔ̱diɛn mat wur ma cɔal kɛ Kuɔl Tap. Kä kumɛ nɛn ti kɔn lät kɛ puɔth ɛn ɣöö ba ji̱ puɔth ɛn ɣöö bi ben. Cɛ Cöm Mathiaŋ Puɔt. Mëë la kumɛ dhɔr cɔal kɛ dɔk. Cɛ tuɔɔnä kɛ rɛɛth ɛ wee wä. Mëë di gat wuɔr. Kä ca puɔth ni na kɔrɛ ni ɛn ɣöö ba guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö tekɛ lua̱ŋ, tekɛ cieŋkɛ, tekɛ gaatkɛ, te la ɣöö ci raan dee mi deny dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ma wan wä wä kä wur mi cɔal kɛ Ko̱r Nyuɔn Yäp, ma ŋa̱ckɛ bä in ci Yäp Kɔŋ dhɔr in cɔal kɛ dɔk ŋa̱ckɛ luɔtdiɛn ɛn gɔaa. Thil ram mi kui̱kɛ. Min kualɛ lar tɛkɛ ma bia ŋa̱cnä, yɛn di dɔɔri kɔn run. Wuni ma wi̱i̱ raan wä li̱w. Yɛn ma la wä yia ti kä dɔk kiar dun pal piny ni wä dɔk. Ɛ thilɛ accusation te yia la̱thin. Ɛ run ma wi̱i̱ raan wä li̱w. Walai thilɛ ram bi wi̱i̱ kɛ cioran. Ɛ kɔ min nyuɔthɛ ni jɛ ni wä run ma wi̱i̱ raan wä li̱w. Nɛn di ti kɔn i̱ kiɛrɛ. Kiɛrɛ jɛ, ɛn na̱k raan bi män kɛ wi̱i̱. Ɛ jiö rol i̱ ya ben ɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä nyuɔ̱ɔ̱ŋ di kɔn in ɛ la wä wian tuar nan wian wä kɛn rɛydiɛn. Ɛn jɛn wur in cɔl kɛ Hajɛ dä ɛn in te ni kɛɛl kɛ yɛ. Min te ni wi̱i̱ kiɛ dɔk. Mi wee lär yɛ bia bɛl ɛ puc kɛ bia nyuɔ̱ɔ̱ŋ bia bɛl ɛ puc. Kä ya käp ni yɛ lia̱a̱ ni yɛ käp yɛn di̱t dɔɔri kɔn. Ɛn in käp in wi̱i̱ kiɛ dɔɔri tämɛ ɛ wur nikä, ɛ wur nyo̱ŋ. Ɛ bian a jiö ɛ ro̱o̱l. Ɛ la ɣöö lat ɛ te, ɛ la ɣöö te ya päl mëni gaat ya kɛ päl ɛ kɛn. Kä bia kɛ ki̱r. Ɛ wur inan käp wi̱i̱ kiɛ dɔɔri kui̱ yɛn ɛ wur nyo̱ŋ. Mi wɛy ɛn ŋuɔ̱t run ɛ yɛn bi dɔk ni kɔŋ bikɛ rual kɛ ciötdun ɛ puec. Kɔn inan yɛ käp ɛ frustration inan in ka̱m kɛ yɛ wur mi cɔal kɛ Hajɛ dä, mi cɔal kɛ Kuɔl Tap. Kɔn Kuɔl Tap ni inan in käm kɛ yɛ. Ɛ ram mi ku thɛl i̱ yɛ out, jɛn kɔk ni yɛ raar ɛn Kuɔl Tap. Cuɔrɛ yɛ diw ɛn ɣöö yɛ kɔk ni yɛ raar. Okay, kä ɛn bul i̱ kɔn kuɛl ɛ wee kua̱r bul i̱ yɛ ben ɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ bä yɛ la thuɔ̱k. Yɛn a Ciöm Athiani. I don't think Ciöm Athiaŋ ɛ tɛmɛ mi wa ŋa wä la̱r ji̱ gaat kurun ba, biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö la bi gat ŋa. Kä nɛn cieŋ ram inan yakɔ na kɔ. Ni kɛ jɛn gi̱i̱l ram inan cakɔ na kɔ thi̱n. We will never even self. Thia̱a̱n ɣöö dee gua̱nda mi yak kɔ yɛ thɔɔl ɛn ɣöö bakɔ yɛ luäk. Dee, thia̱a̱n ɣöö derɛ wä com ni rɛy. Ji̱n Ciöm Athiaŋ nɛ gua̱a̱r nan ruac ɛ thi̱n yɛn ɛ wun ti kɔn. Larɛ jɛn ɣöö cia wur mi cɔal kɛ Hajɛ dä. Wur mi ŋäc, mi cɔal kɛ ɛ Riek Bim. Cia moc näk kɛ thääk te jiɛn diɔ̱k. Te ka kɛ, ta̱a̱ mëëk. Ɛ yɛn ɛn ko̱k ɣöö bia wuni te yɛ bia kɔ. Bia kä kɔ kä tia̱k kɛ wun ti yɛ dap ɛ puc. Tɛkɛ wur mi ci wuni dap la kɔ wun ti kɔŋ ɛ puc. Kä ku, dhɔr in diɛn nɔ kuec kɛ ji̱ mɔ Gat Mathiaŋ. Ɛn dhɔr anan kä dɔk dhɛ gua̱a̱n diɛn ni kuec kɛ ji̱ mɔ. Nɛn jiöw in cia wä lät kɛ cieŋ thi̱n yɛn cieŋ ciö. Cɔal kɛ jiöw luaak kä cɔal kɛ jiöw biɛl. Kä cɔal kɛ Jiök Kuŋ. Mä gua̱a̱th nan dee kɔ raan puɔth thi̱n ɛ bakɔ ɛ Jiök bi jiɛn. Kɔn ɛn te raar. Cɔal kɛ ɛ Jiök Luaac, cɔal ɛ Jiök Biɛl, kä cɔal ɛ Jiök Kuŋ. Ni kɛ nyɛn wur na, ni kɛ nyɛn gat muɔr na ni ku gat man ni kuɛ thɛl. Wur yɔl ɛ ko̱r yäp ni kuɛ thɛl, cɛ thɛl ɛ tut, ciɛ tut ni kɔɔr raar. Ciɛ tut yäp ni kɔɔr raar. Min kɔak kɛ raar ɛ wur mi cɔal kɛ ko̱r yäp, ciɛ tut yäp ni kɔɔr raar. Ɛ ko̱r yäp yap koŋ kɛnɛ tut yäp yap koŋ. Ko̱r, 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 ko̱r ba lɔcda ba gɔŋ ɛ wur mi yɔl ɛ Kɔk Nyalual Göök. Mëë kuɛ wur mi yɔl kɛ ɛ tut ɛ kuɛ humiliate. Ɛ bi ben ɛ humiliation biɛ bi nyɔl läni walɛ. Ɛ biɛ bɛ la̱r ɛn walɛ. Ɛ banɛ tuak ɛn gɔl lan nan kä ɛn dhɔr in cɔal i̱ special. Ɛn Jiök Luɔɔdan nan banɛ tuak thi̱n ɛ puc. Banɛ tuak ɛ la wä bi kɔn tuak ɛ puc. Ɣän min bä la̱r yɛ kä ruac mä tɔɔt mi ba bä la̱r ni ɛ yɛ. Yɛn i̱ ti kɔn te ji̱ ji̱th mä ca yɛ dhɔl ɛ ji̱ mi cɔal kɛ Thɔnyɔɔr kɛ Kulieri kɛ Ŋuni. Kɔn tämɛ jio̱w ca päl ɛ wuni ti tɔ̱ wuni kɛ. Wa support ni Kulier kɛ Ŋuni kɛ whatever kɛ te la wä ka̱n mëë li̱eŋ dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. Ko̱r mëë dap kɛ ji̱, dap kɛ ji̱, dap kɛ ji̱ kɛ jio̱w luɔk nan. Cɔal kɛ jio̱w luɔk kuŋ. Mi ji̱ dee jiɛn ala ɣöö mi wi̱i̱ ŋi̱i̱l inan wi̱i̱ ɛ bäl. Ci Thɔnyɔɔr yiëë dee bäl. Wuni, ɣän ba la̱r yɛ yɛn di̱t ti kɔn te di̱t Dɔk. Wuni däk Dɔk inan in duŋ di̱t inan in yi cop dhɔr yɔal kɛ Dɔk. Mi nɛɛni jɛ la ɣöö ni ram mi tɛk gua̱a̱th mi cɛ ŋäc mi ka̱n ɛ dap thi̱n. Ɛ la ɣöö bɛ ɛn di̱t mi yɔal kɛ ɛ ti kɔn bɛ kɛ wä la̱th thi̱n. Wuni ɛ raan pal ni Kuoth. Ɛn inan yia ku wä thi̱n in tämɛ ɛ too dangerous. Ɛ jɛn very dangerous dhun in inan yia ku pay wä thi̱n. Yɛn di̱t ti kɔn yi ruac. Ko nɛn tuar inan in kiɛrɛ. In gui yɛn ɛ riek bimɛ idan ɛ yia ka̱m thäk di bɛ yɛ päl ɛ puc. Kä mi jiö yɛn ɛ kua̱r buli yia ben ɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thilɛ ŋu bi thɔaar. Mi jiö yɛ kua̱r buli yia ben ɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thilɛ ŋu bi thɔaar. Ma mëë riek bim bu, riek ŋu bu mëë yia pɛl, ɛ yia moc ni kɛ thäk te jiɛn diɔ̱k. Bɛ kuɔth ji̱thdun la. Cuɔrɛ ɛ diw nɛmɛ. Bɛ kuɔth ni ji̱thdun ɛ bia liŋ yɛn di̱t Dɔk di kɔn. Ko̱r yɛ dun ya päl ɛ generation inan in guic jɛ la ɣöö mi tɛkɛ te la ɣöö ca rɔ̱diɛn ca kɛ humiliate mëëdan ɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn kä ɣöö ya nyuthni kɛn ɣöö yɛn lapɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn inan tɛkɛ reconciliation mä dɔ̱ŋ kä young generation. Young generation cɛ abuse dan cɛ la go̱rɛ. Young generation ɛ generation mä dɔ̱ŋ. Ɛ generation mä go̱rɛ jɛn ɛ ɣöö ɛn tëë kɔn ɛ gudam tëë kɔn ɛ la kiɛrɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö biakä päl. Piɛth ɛn ɛ gaat ca pith ni yɛ anymore. Kä tɛk gaat te la guɛc yɛn i̱ jɛn ɣöö dee ti̱ni kɛn kɛ peace kamnikiɛn. Dee gak ni rɔ̱diɛn. Dee go̱r ɛn ɛn kuäär ɛnan te wur jiäŋä tɛthi̱n. Ɛ gat tin guɛc kɛ jɛ kɛn ɛn te yɛn tɔ ɛn ɣöö tɛkɛ te dee a boc kɛn. Te wal dee kɛ a boc kɛn dee kɛ wä kɛn cɔal kɛ new makari. Kɛ new generation kɛn cɔal kɛn new generation. Kɛn ɛ ti dee wä go̱rɛ wɛy in dee go̱rɛ ɛn a kuäär yɛn mi guiakä wä no̱o̱ŋ ni the whole history. Kä ja̱ŋ ëëdan ëë la kuanɛ ŋɔaani kuanɛ dan la mat kɛ tetdɛn tämɛ. Cia rɔ dun mat kɛ tetdɛ. Mat ɣän dun ɛ ɣöö ram mi ya no̱o̱ŋ ɛ ja̱ŋ ɛ bia ɛ police. Ciɛ wur in yɔal ɛ Kuɔl Tap. Kuɛ jɛ police ɛ la ŋa. Kuɛ police in dhɔr in yɔal ɛ dɔk ɛ puc ɛ la ɣöö bia bɛ tiap thi̱n ɛ yiëë puc. Mɛrɛ yiëë thilɛ ɣɔk dɔak te ya bi naŋ. Kä ŋu jɛ wä kä lem ni ɣɔk dɔak te ya naŋ ɔ. A jɛ ku kɔn wä kä lem ni ɣɔk dɔak te ya naŋ. Ɛn ɣöö wur ɛ yiëë ɣɔk dɔak naŋ. Ɛn Kuɔl Mayaŋ ɛn no̱o̱ŋ kä diɛɛr mi yɔal kɛ biŋ ɛ muapäth. Dɔk ɔ kun te ya naŋ ba kɛ luɔc yɛ. Kuɔl Tap ŋu jɛ wä kä lem ni ɣɔk dɔak te ya naŋ ɔ. Gat ma thia̱ŋ ni ciök. Wuni kɔn gaat nyimuɔɔrikun kä gaat dämuɔɔrikun ta̱a̱ gui̱dun. Kuɔl Tap gua̱a̱th inan in derɛ bä raar thi̱n ji̱n ciöm a thia̱a̱ŋ puɔ̱n mi ŋa̱c kɛ dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Ciɛ to̱o̱n kɛ gat wi̱i̱. Mi thil ram dee mi ga̱a̱n dhɔr in cɔal kɛ dɔk. A bi bä raar kɛ ti kɔn a la̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Tap. Kuɔl Tap ɛ jɛ kɔn wä no̱o̱n ni nyin dɔk ti kɔn i̱ a ŋa̱r ŋa̱r. Bia kulɛ ŋäth ɛ wur. Nyin dɔk te ya ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛ wee wä no̱o̱ŋ bia yɛ kulɛ ŋäth ɛn ɛ wur. Kä jɛn jiö wur ɛ dan wur mä la wä mä yɛ jɛ. Kɔn ti kɔn mɔc ni kɛ kɛ musuliɛ dhɔran kä dɔk ɛ ba ji̱ muc kɛ musuliɛ wur mä dɔŋ. Nɛ ji̱n ciöm a thia̱ŋ ni la cɔal kɛ ni ji̱ dhɔr yɔal kɛ dɔk kɛ la wä ba i̱ wä lo̱ŋ ɛ wee ma dɔŋ ɛ ba i̱ muc kɛ musuliɛ ma muɔc kɛ ji̱ kɛ musuliɛ dhɔran in cɔal kɛ dɔk. Ŋa̱th kɛ ji̱ la bi wur. Ca ji̱ wä lo̱ŋ nɛy ti kɔŋ. Ca ji̱ wä no̱o̱ŋ by force nɛy ti kɔŋ. Ŋa̱n ɛ la no̱o̱ŋ ji̱ kɛ force gat ma thia̱a̱ŋ mëë la kui̱ wä no̱o̱ŋ kɛ force. A ji̱n ba yɛ bɛ nhɔk dɔk. Ca ji̱ nhɔk ni kɛ kɛn nyin tëë kɔn ɛ la läri. Läri ciëëndu la cio̱o̱k thil ram mi kui̱cɛ. Ɛ gua̱a̱ndiɛn nɔ kui̱ kɛ ciëëndu thi̱n ɔ. Kä läri kɛ ni kɛ puɔ̱nydu, läri kɛ ni kɛ ɣöö cä ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ ala ji̱n. Ala kɛ la min an in no̱o̱ŋ ɛ yɛ thi̱n ɛ Kuɔl Tap. Gari lap, lap ɛ di̱t tä gɔw ɛlɔ̱ŋ. Gari ma thia̱a̱ŋ lap ɛ di̱t tä gɔw. Kä mi no̱o̱ŋ ɛ yɛ thi̱n ɛ Kuɔl Tap. Ɛn ɛ nan bɛ li̱t kä ɣöö bia la̱a̱cdun bia luth. Yɛn la ŋäc yɛn mi cɔal kɛ Maros wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mi cɔal kɛ Maros wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La ŋäc yɛn ɛ. Ko Maros ɛ ram mi jɛn cɛ jiööni yɛ nyinkun dee kɔn ëë ca naŋ ɛ bä kɛ wä no̱o̱ŋ yɛ. La jiööni yɛ plan ɛ gɔakɛ. Nyin dɔak mɔ ya ku claim ɛ wur mi yɔal ɛ Kuɔl Tap ɔ mi leny ɛ wur mi cɔal kɛ Takɛ Riɛŋ Dɔŋ. Mɔ yɛ claim ɛ ŋu. Mi la cɔal kɛ compensation. Mɔ ca ku lär, ca lär ɛ Kuɔl Tap ɔ ni ɣöö yɛn dɔk nyin wun ëë kɔn ɛ yakɔ rier. Mɔ ya lär ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Riek Bim ɔ ŋu. Ɛn ɣöö nyin wun ëë kɔn ɛ ya naŋ. Nɛ wuni buli la la rɛɛ kɛn la. Cu ja guɛy ɛ kɔ kɔn ka dɔak ti lap kɔ simple. Wuni buli ti tɔ diëël buli. La jiɔk kɛ naan ti kɔn ɛ ya ɣöö no̱o̱ŋ kä cie muɔɔrikun. Kɔŋ diëël buli ŋa̱c kɛn ɣöö ɛ nuɔɔri kɛ kɛ. Cu ja guɛy jɛ nɛmɛ ciɛ ruac mɔmɔ wathɛ, ɛ ruac mɔmɔ wathɛ. Wi̱nä ŋäcnɛ technology. Nä diet bulä min gɔaa inan in la ɣöö lar jɛn ɣöö wuni ɛn ti̱ti̱ yia ɣöö no̱o̱ŋ kä cie muɔɔrikun run ba kɔn ɣöö riɛk. Ɛn diet nan thilɛ mɔ deri lär yɛ. Deri lɛl ɛŋu ji̱n. Ɛ kun nään jɛ la ram mi te duer kɛ läk, kɛ näk ni jɛ la ram mi la ɣöö mi kulɛ muɔ̱ŋ ni yɛ kä. Nɛn di̱t buli ti kɔn ta̱kä video ni kiɛ lar diet ɛn ɣöö wuni gat wuni. Yɛn ŋuɛ̈ni buli ti̱ti̱ bia kɛ tim ti yia wä no̱o̱ŋ kä cie muɔɔrikun ni ŋuɛ bia kɛ tim run bi gɔaa ni ja̱a̱ŋ kä cie muɔɔrikun. Ko ba kɛ repeat again. Wurɛ thilɛ wur mi ci wur ya mi nä mi yak ni jiök mi ci yak ni nä puɔ̱ny wurä. La kuoth ɛn ci lä du. Riɛk ɛ wä yak ni jiök mɔ ni puɔ̱ny jiök in yi rɔɔdɛ ŋäc rin wä human. Ka̱n ti kɔn wa wä lar ɛ di̱t ti kɔn ɛ tääl a wä ni gat muɔɔr dee rɛ päläkä, gat muɔɔr yäŋ yɛ abuse dee rɛ päläkä. Kɔm mi ciɛ wä nɛn ɛ la wä ca racdɛ ca wä lar ɛ diet in wä wurɛ nɛmɛ yi lär dee muɔɔr yɛ gɔaa. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n la guiy in ɛ kɔɔr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣɔɔ kɛ kä plan mɛ ya luee plan. Ɛŋu ni deri nyɔk lät lät. Ɛŋu ni deri nyɔk lät lät mi tɛkɛ diet mi bɛ raar ɛ puc. La ɣöö yɛ thɔɔdɛ cɛ thɔɔdɛ yɛ bɛ lar ɛ ca liŋ ni jɛ. Ɛŋa ni deri liŋ. Gat Gat Mathiaŋ. Yɛn ɛ wur mi cɔal ɛ Ko̱r Nyuɔn Yäp. Wuni yɛn. Mi wacɛ wä näk ɛ wur in cɔal kɛ Haja Dä min te wi̱i̱ Kiɛɛr. Cuɔrɛ di ni ji̱th cu ja bia wee a näk nyuɔ̱ŋ. Ŋa̱c jɛ mɛn ɛ mɔ puɔth ɛ dan ɛ a wä nyuɔ̱ŋ ɛ tämɛ yɛ ben ɛ wi̱i̱ Kiɛɛr an. Kä nɛ lo̱k ɛn ɛ wuɔ̱c, ɛn ɛ lo̱k ɛn ɛ wuɔ̱c ɛ ɣöö jɛn ɛ nyin criminal ɛ ji̱n ti̱ti̱ tɛɛrɛ idiɛn. Kɔ ji̱ ran mi ɛ wuɔ̱c ca i̱ wuɔ̱c. Mi ca ji̱ wuɔ̱c ca lar ɛ wuɔ̱c ca i̱ wuɔ̱c. At least mi ji̱ follow nɛ regulation of government. Kɔ a i̱ ɣöö government dan mä la ɣöö whatever mi guiy ɛ bɛ dissolve, bɛ dissolve. Ɛ kumɛ dan ɛ a i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ. Kä mëë yiakä nɛn ɛ nyuɔ̱ŋ ɛ ni mëë ya lar ca jiöŋ wut ɛ dan ɛ ya i̱ ɣöö ca accept ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ni guɔ̱ɔ̱r kɔ ni kumɛ. Nɛ nyuɔ̱ŋ ti kɔn tekɛ kɛ ak ɛn ɣöö ɛn kɔm Kiɛɛr ɛnan mi wa go̱o̱rɛ gatdiɛn run bi na li̱w, bi na li̱w kɛ ko̱r gat, kɛ gatdiɛn mi yiɛ lar ɛ go̱o̱rɛ kɔm Kiɛɛr. Bi na li̱w ko̱n in a lar kɛ kɛn dhɔr in jɔal kɛ Junub. Lar kɛ ni jɛn ɣöö mi tɛɛr yio̱m a cär mi yiɛ lar ɛ go̱o̱rɛ kɔm Kiɛɛr. Cakɔ yɛ dee mɛ pɛl pɛn. Ka lɔcdun la tëkɛ puc, lɔcdun la tëkɛ, la liɛŋ raan bɛ la yumɛn puc. Ɛn ɣöö mi lar yɛ gat maar cɛ bi pɛn, mɔ go̱o̱ri mɔ. Cɛ la ɣöö cɛ bi kään, la ɣöö cɛ jek kɛ ciötdä. Bɛ wä pel kɛ ciöt nɛn te kɔŋ. Nɛ nyuɔ̱ŋ ti kɔn kui̱ yɛn ɛn ɣöö mi tɛk gatdiɛn mi go̱o̱ri yɛn kɔm Kiɛɛr nan tämɛ. Tɛkɛ wur mi yɛ dee pel ciötdɛ. Kä mɛ ya jiɛ kɛn ba ma puɔ̱thdiɛn ba woc ɛ kɛn. Ciɛ kɛ näk ni naath. But ciɛ kɛ näk ni naath cuɔ nyɔɔn ni kɛ jakä ɣöö ba guic ɛ la ɣöö duŋ guic. Ɛ ɣöö ca wee ca bi kueth. Ɛ la kɛ la yɛn ta̱k ta̱a̱ŋ ni kɔn bia bi ruac kɛ ja̱ŋ mi gɛr ni ja̱ŋ ɛn Kuɔl Tap ɛ ja̱ŋ mi gɛr ni ja̱ŋ mi yɔal ɛ ta̱k kɛɛr yɛ. Ɛŋu ya gɛr kɛ wut dɔk ɔ? Wut dɔk i̱ lar jɛ ni ɣöö ca wut jäŋ ɛ ya ɛ go̱r. Dɔ̱a̱ŋ in lar jɛ ni ɣöö ni cɛ ja̱ŋ yɛc ɛ go̱o̱r, ŋu ca gɛɛr ɛ jɛ mɔ? Ɛ wur mi yɔal ɛ Kuɔl Tap. Gat Mathiaŋ ni cio̱o̱k ɛn inan i̱ yi̱ wä thi̱n. Gua̱l in kä nä ran cɛ gɔaa. Cɛ than yɛ mɛk. Ɛn gat kut kɔn diaal yi̱k ɛ destroy kɛ ɛn jɛn inan i̱ yi̱ wä thi̱n. Cɛ mess up, cɛ nuŋ, cɛ nuŋ. Cɛ nuŋ kä cɛ nuŋ ni gɔlu, cɛ nuŋ ni gɔlu Gat Mathiaŋ. A lar ji̱n ɛn gɔaa jɛ wä ni lɔcdu. To be honest. Wuni mess up ca la nuŋ kɛ cäŋ. La bi ni raan. Diet la bi ni yɛn. Mess up mi yieen ɣöö ni cäŋ däär kä yi̱ jɔɔy ni thi̱n. Cɛ ka̱p kɛ taŋ, cɛ ka̱p kɛ taŋ min te ni däär nɔ di min te pek. To be honest. First of all, bä ti kɔn in ŋut kit yɛn kɛ. Ciɛ generation la bɛ kɛ change. Kä ɛn kua̱r buli ti kɔn in lar yɛn ɛ yia ben ɛ nyuɔ̱ŋ, ɛ Riek Bim ɛn jɛn i̱ yia lar ɛ kɛ lɛpdun. Thäät i̱ ka̱m i̱ duɔl wut dɔk dhɔr in yal kɛ dɔk. Te tɔ̱ thäät i̱ yakä bä lar, yakä bä lar kɛ lɛpdun yɛn ɛ kɔn ɛ ruac. Na kɛ dɔk ɛ buɔth. La wänä gaatkiɛn ji̱ yiër mi bakɛ bɛ terrorize. Ɛ enemy ni. Mi nani yia la̱r, mi nani yia la̱r. Meni kɔn gaat tin dapä ni, dapä in dhɔr yual ɛn gi̱i̱l. Dapä thi̱n. Wuni jɛ la̱r yɛ mini wuni ta ka̱rä ni ŋa̱cnä. Ɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti ya̱diɛn bi jiɛ lua̱ŋ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛ wa gua̱nikiɛn wa kuɔny ni gua̱n te kɔŋ. Wala ɛn wut ɛmɛ mi wa wä kä diɛɛr ɛmɛ yɔal kɛ rɛy rini. Wuni dee wä nyuur ɛn dhɔran nan. Dee wä nyuur ɛn dhɔran nan ɛ bia jɛ nɛn ɛ bä wä nyuur ɛ thi̱n ci thil rɛydɛ thilɛ kac. Cɛn ɛ min ɛ gua̱a̱r ka̱n ɛmɛ juɔ̱c ɛn guäc ciën ɛmɛ nan. Jɛn a thi̱n tämɛ kä ni̱n ɛ ni thi̱n. Gua̱a̱r puɔ̱nydɛ gua̱a̱r cieen ɛmɛ nan jɛn a thi̱n kä ni̱n ɛ ni thi̱n. Kä dee wur mä ca a bä ci wur mä dɔ̱ŋ. Derɛ jiɛɛnɛ bɛ jiɛɛnɛ la ɣöö bɛ la̱a̱cdɛ bɛ ŋuɔ. Cia mi nen kɛ päl 7 ti kɔn kä yɛ ri̱cdun yɛ ciɛ ji̱n ko̱r puɔ̱nydu. Ko̱r nyuɔn yɛ puɔ̱nydu. Kui̱ dhɔra ji̱n kui̱ dhɔra. Ɛn ya̱p ɛ ya̱p koŋ kɛ biɛl ɛn biɛl ɛ biɛl ti̱i̱p ti̱i̱p ga̱a̱c ga̱a̱c bä luɔ̱ny kɛ ya̱p koŋ kuɔn da̱k da̱k bä luɔ̱ny kui̱ dhɔra ji̱n. Kui̱ ciënda. Ɛn thar nyɔr nya tony na la nɛn yɛ la wiaa päl 7 la wiaa wä la thi̱n ciɛ wä kɛn ben ɣän. Dee wuni dee ŋuɔ thi̱n. Nya tony na nya tony ti̱i̱p. Mä dee wuni dee kɛ ŋuɔ tha nyɔr nya tony nan. Ɛn ɛ la kiɛɛr kɛ mëë la wa ɛ raan ko̱r ɛ ba tho̱o̱t ɛ guɔny ɛ cɔt bä luɔny ɛ runi bi ko̱r te way kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ŋa̱a̱ni ŋa̱ckɛ kɛ nɛy te kɔn ila gui̱th in dhɔr in cɔal kɛ dɔk mëëdan, especial bɛ dhiat. Ɛ kuɛ naŋ kɔn ciem bäŋ kɛ ciem bä luɔc. In cɔt bä luɔc ila wee runi bi ko̱r te wa ciɛ wur in dam ni wur mi cɔal kɛ yɛn dɔk ti kɔn in go̱r jɛn ɣöö bia dɔk kä bia kɛ abuse. Wuni abuse inan bɛ kɔn jakä ɣöö banɛ däk piny ɛn gɔl lan nan cäŋ maran kɔn kɛ riɛm ɣöö banɛ däk piny. Ko̱r nɛ gat muɔɔr mi yual ɛ Tut Jiäp. Ciɛ dee ba̱ny piny. Tut mëë ya go̱ri dee thil a ɣɔt dee wur mi yual ɛ gat nya guɔ̱ɔ̱r nuan mi cɔal kɛ Bath Yiäp. Ɛn Bath Yiäp ɛ ya̱p ko̱ŋ ɛn ɛ ciɛ go̱ri dee wur mi cɔal kɛ Tut dee thil a ɣɔt ɛn ɛ jɛn. Kä Bath Yiäp mëë dan thilɛ mɛ la luäŋ ɛn dhɔr nan, ɛn Bath Yiäp. Ɛn dhɔr nan thilɛ mɛ la luäŋ ɛ. La wä lɛ wä bum ni ni gat kɛl nuan tɛ gat mi la cɔl yɛ ma gɔw wum kɛl. Ɛn kɛl nuan ma gɔw wum kɛl thilɛ ram mi la juuc ɛn dhɔr nan cɔal kɛ dɔŋ mëë dan. Ko ŋäcnɛ yɛ kɔn nɛy dee kɔn ɛ lap ɔ gaat kɔrikiɛn. Ɛn Bath nya guɔ nuan. Kä ma gɔw wum kɛl mëë dan ɛn dhɔr cɔal ɛn jɛn in jɔwdan nan thilɛ wur mi la puɔt jɛ. Walɛ canɛ bɛ go̱r ɛn ɣöö tɛkɛ wundɛ ba kɔn puɔ̱r. Ɛn kuɔr tap ɛ kuɔr tap ŋa? Ɛ tap ŋa ɛn dhɔran inan mi yiku kä reality ɛ tap ŋa? Nɛ pul ɛ la cɔal kɛ pul jieth. Ɛn pul ɛ dan ciöl kɛ ɛ jiöw ɛn pul ɛ la cɔal kɛ pul jieth. Ba pul ni cɔal kɛ pul mar ciöl kɛ wur mi cɔal kɛ mar nyɔap cueny. Ba waŋ inan cɔal kɛ waŋ buɔy. Ɛ waŋ mi ŋa̱ckɛ ba pul inan cɔal kɛ pul kuthni. Ɛ pul mi ŋa̱ckɛ. Ɛn cɔal kɛ pul mar ŋa̱ckɛ jɛ. Especial bɛ dhiat kɔn nɛy ti kɔn in la ɣöö lamnɛ nɛy ti la ɣöö tɔ ji̱ riɛm. Ŋäc kɔnɛ. Mɛ yi̱ a jiɛn ni kɛ jɛn, mɛ yi̱ a jiɛn ni kɛ jɛn pul in yɔal kɛ pul mar nyɔap cuenyɔ. Wuni yɛn di̱t ti kɔn yia bä raar cɛ gɔaa cia rɔ dun nyuɔth. Gɔaa kɛ. Gɔaa kɛ ni wä cia rɔ dun nyuɔth. Lapɛ di̱t wec i̱ puc tɔ la wä thil ram mä la wä dee kueth ni jɛ. Dun wä cɛ gɔaa ni wä cia rɔ dun nyuɔth. Cia rɔ dun nyuɔth kɛ nyuɔth mä yɛn dee pɛl i̱ yɛn kä kɔn gaatkun i̱ kɔn i̱ yia kɔ dap. Kömi yiëë ji̱ ɛn declaration dun inan in lär yɛn ɛ. Cia jɛ lar ɛn ɣöö kɔn ya wä ki̱i̱r kä wur mi ŋäc kɔn ɛ mi cɔal ɛ Kuɔl Tap kɛ raan kiɛɛr. Ɛ ram mi la ɣöö no̱o̱ŋ kɛ nɛ kiɛɛr. Ɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ wuni mi guɛc jɛ. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛ ŋiny Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ nɛ Kiir. Kä kɔn nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ nɛ Kiir puc ni kɛ lɔcda kɛɛliw. Ɛn ja̱a̱th ɛmɛ mɔ nɛy ni jɛ la ɣöö wa kɛ ŋäc mɛn ɛ nyin wun in la̱rɛ yɛn di̱t tɔ̱tɔ̱ di̱t wec tɔ̱. Ɛn ja̱a̱th ɛmɛ cu ja̱a̱k guɛy jɛ la ɣöö simple. Cakɔ cop rɛydɛ. Ciɛ ja̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ la wa mɔ ja̱a̱th gieni. Ɛ ja̱a̱th mä la ɣöö käpɛ ji̱ bɛ yi käpɛ bɛ yi yɔc. Ja̱a̱th gieni mä dan ɛ la ɣöö ram mä ken ɛ liŋ. La jiöni ji̱ jɛn ɛ ja̱a̱th gieni ɣän ya̱ ɛ bi liŋ. Thilɛ mä dee approve thi̱n kɛ ɣöö gua̱n thuɔ̱ɔ̱kni bɛ yi jɔc thilɛ mä dee approve thi̱n. But ja̱a̱th ɛmɛ ɛ ja̱a̱th mä te approval. La kuak kɛ raan ba jɛ approve ni kɛ lɔcdɛ ɛn liw. Bia kɛ jiɛn ti kɔn ɛ lär yɛn kɛ, I believe, bä kɛ ciɛɛr ɛn diaal thilɛ mɛ bä pät. Duundɛ ɣöö jɔrɛ ɛ dui̱r ɛ ji̱th nɛn tuaar ɛ kɔn ɛ kiɛɛrɛ. Nɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ti kɔn ɛ wiaa, okay. Nyuɔ̱ɔ̱ŋ ti kɔn ma tekɛ ni yual ɛn liap ɛ duundiɛn. Ɛ liap inan cäŋ ca bä lar kɛn ɛn ɣöö ba pua̱r kɛn ɛ duundiɛn. Län ɛ dɔ̱a̱k cɔal kɛ ɛ liap ɔ. History mëë la jäl yɛn yɛn di̱t dɔ̱k cia luɔt ɛ ŋäcni ŋɔaa ni ɣöö ɛn i̱ gat mä la ɣöö ci bi wä kä diɛɛr mi yual kɛ research tɛn ni kɛ meaning. Dɔ̱k thilɛ nya dɔ̱k mi cɔal kɛ nya liap. Cuɔrɛ bi nyuun nɛy ti ca history ya ŋa̱cɛ kɛn kä la ɣöö tekɛ kä study ni ɣöö ba ŋa̱cɛ ni ɣöö plan dee ka̱m racdɛ. Nɛ dhɔr yual kɛn liap te nyuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rac thi̱n ni ɣöö dee pua̱th thi̱n. Dee kɛ pua̱th ni thi̱n ɛ la ɣöö thil ram mi dee mɛ ga̱. Kä mi wanɛ wä ruac i̱ nya wuut i̱ nya burial i̱ whatever. Ɛn tɔ̱tɔ̱ diaal i̱ den i̱ ta̱a̱diɛn den i̱ bä liny. Tëkɛ mɛ yi ben raarɛ ruac na kɛ history kä ɛn i̱ raan muɔcɛ jɛ kɛ hakdɛ. Ɛn i̱ raan ka̱m kɛ yɛ racdɛ. Ɛn i̱ raan tëkɛ racdɛ mä ka̱m kɛ jɛ. Mä thil rɛydɛ thilɛ kac Kuoth. A lar yɛn ɛ ŋɔaa ɛn täämɛ ɛ ruacnikun kɔn a lar ɛ. Dhɔr ɛ nan cɔal kɛ lɛr nɛ wun tëë kɔn ɛ ya dap thi̱n. Tëë ya dap thi̱n. Bä yɛ lar ciötkiɛn yɛ ta̱a̱ŋ te ja ba̱ny pä ta̱a̱ŋ kɛnɛ nyaŋ kuay pä ta̱a̱ŋ dee kɛ kuɔ̱m ɛ lɛr ɛ mi nan. Palɛ kui̱ ŋɔaani mɛ yap ɛ no̱o̱ raarɛ yɛn ɛ kɔn ɛ yɛn ɛ te ya ker. Nɛ ŋa̱c pä ta̱a̱ŋ calɛ kɛn ɛ ja ba̱ny duundɛ ɣöö dapä kɛ dhɔr yɔal kɛ lɛr thilɛ ja ba̱ny mɛ ŋa̱c kɛ kɛn. Thilɛ ja ba̱ny mɛ ŋa̱c kɛ kɛn gat pä ta̱a̱ŋ jiath di kɔn. Te ni kä rɔ̱dan den dan ni kɛ kɛn gat ti kɔn ni kä rɔ̱dan den li̱w kɛ. Mi yakä pen kuäär gua̱th ti kɔ̱ŋ ɛn dhɔr yɔal ɛ dɔk cakɛ dee mi pen kuäär thi̱n. Ja ba̱ny päl mi nan ɛ wur kä kac päl ya ku la nɛ. Ɛn ɛ la jäl kɛnɛ gar ma le ni gar ca dhɔm laŋ. Kɛnɛ gar ma thɔt gar pan. Ɛn kac päl mi nan ɛn jɛ ni lär ɛn dhɔr nan. Kɛ luɔk Kuɔth kɛ ben ni ji̱ ha̱cɛ. Wec inan in ken raan ken turuk ni liŋ ɛ bia nɛy ti kɔ̱ŋ ɛ bia kɛ abuse. Ɛn wec inan ni kɔn kä rɔ̱dan. Mä dap ɛ kɔn ɛn wi̱i̱ inan. Bi gat mä la ɣöö dap kɛ ɛn wi̱i̱ inan kɛn gat mä dɔ̱ŋ. Ba guic ni jɛn ɣöö dap kɛ ɛn wi̱i̱ inan. Mä la̱rä kɛ yɛ. Muɔ̱ɔ̱c ni yɛ example ɛn ɣöö ŋi̱th dun ɛmɔ cuɔth ɛ jɛ kä criminology in ti kɔn in jäl kɛ yɛ. Nɛn ku liɛɛr kɛn ɛ nä ca ŋäc in dhɔr yɔal ɛ lɛr ɛ kɛn. Kön nɛn gat in dap kɛ ku liɛɛr kɛn ɛ nä ya ŋäc kɛn in tämɛ. Kä mi yiëë ji̱ ɛn dhɔr in yɔal kɛ lɛr ɛ ciɛk. Ɛn dhɔr in yɔal kɛ lɛr ɛ ciɛk kɛ ɛn dhɔr in yɔal ɛn gi̱i̱l. Mi yiëë ji̱ gɔ̱a̱r kɛ tin lua̱ŋ ɛ gɔ̱a̱r ɛ puc kɛ ŋa̱a̱ni. Gɔ̱a̱r kɛ tin lua̱ŋ ɛ gɔ̱a̱r ɛ puc kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Mi jiɛ ŋäc dee jiö kɛ gaat wurä mi cɔal kɛ puɔ̱k ba luaŋ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r dhɔr in yɔal ɛ dɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn very smart enough dhɔr in yɔal ɛ dɔk. They never even think about the killing. La nak kɛ ni kɛ run ɛ run. Puɔ̱k ba luaŋ ɛnan ɛ jɛ ram in ci history dhɔr in yɔal kɛ dɔk kɛ ŋi̱i̱l cɛ kap nhial ɛlɔ̱ŋ. Mi lar kɛ thuɔ̱k lat min la wä ka̱m kɛ raan ba ka̱m thuɔ̱ɔ̱dɛ. Nyɔɔnä ni gat kɛɛl gat wec nyɔk kɛ mathin. Kɔ gi gat kɛɛl gat wec thilɛ ram mi go̱o̱r kɛ ɛn dhɔr yɔal ɛn gil thilɛ ram mi dee go̱o̱r dee mo̱o̱dɛ kɛn. Kɛ gat ti tɔ̱ misakin. Kɛ dɔk te pi̱i̱r in dhɔr in cɔal kɛ dɔk. They do not even need a leadership. Kä luaŋ kɛ min dee lär naath kɛn. Puɔ̱k ba luaŋ mëë wäkɛ wä näk mëni mëë cɔal ɛ Nyayɔn Tap. Nyayɔn Tap jiɛn jɛn ila lär gaari kɛ dhɔr in cɔal kɛ duel walɛ rä. Tɛkɛ ram mi ŋot cär kɛ ciötdɛn walɛ. Ɛŋa mi cär kɛ ciötdɛ? Kä päl ta̱a̱ŋ ɛmɛ ŋa̱a̱n ila lät na kä ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛrä. Kɔ banɛ ku ruac kɛ nɛy rɛy tëk kɛ rɛy biɛl ti la la̱r na kä nɛ duel wal lɛrä mi nan. Ɛn päl ta̱a̱ŋ jiath ɛmɛ tɛɛ ram mi dee bäl ɛ puc. Mi yɛ ku thiec, mi yɛ ku thiec nɛ ŋuandan kɛn dietdan ni ciöm a thiaŋ. Ɛ ŋa̱a̱n ila mi ŋa̱ckɛ tëk kɛ rɛy biɛl ti mi la duɔ̱ɔ̱k na lɛrä kä gaat kɛn ciöm. Ɛ ŋa? Ca ŋäcni jɛn ɣöö luäŋɛ rɔɔdɛ, lärɛ rɔɔdɛ kä lärɛ dɔk, lärɛ yɛ cieŋ. Ɛ ŋa̱a̱n ila te duel wal lɛrä kä jɛ. Kua̱ŋ ko̱r ya̱p ko̱ŋ mɛ kuayɛ päl. Kä gat yäp ŋa̱a̱n ila tuel, mëë la te duel war kä lɛr kä gat yäp. Ɛ ŋa? Yan mi yiëë ji̱n ɛn dhɔran an cieŋ canɛ wee kuanɛ thiec rɛl rɔ̱dan ni kɛ thiecni. Ɛ ŋa mɛ la, ɛ ŋa dee ram inan ila wee ci dhɔr in cɔal kɛ dɔk kä yɛ luäk dee ŋa̱c. Mä thil, mä nɛ ka dor ma ŋuɛt, mä thil a gaat kɛ tääŋ tääŋ la wä kua dhɔr in yɔal kɛ dɔk kua nääkɛn. Tɛk ram mi kui̱ gat dor ma ŋuɛt in dhɔr yɔal ɛ dɔk. Tɛk ram mi kui̱ gat dor ma ŋuɛt dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Ɛn duel wal dɔk in an tɛk ram mi la kui̱ gat dor ma ŋuɛt. Ciɛ nɛy dee kɔn ɛ la luäk kɛ dɔk. Kä la guɛc kɛn ɛ dɔk ɛ dɔk bi dɔk ɛ bi tek. Cikɛ bä la useless ni walɛ. The useless in, more useless in, ɛ ci raan cɛ moc, cɛ jɛ moc kɛ credibility. Cɛ jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wee ben ni kä nä wee na wi̱c jiö la bä dɔa. Wee ben ni kulier wee na wi̱c jiö la bä dɔa. Kä mi jiɛ ku jiɛ nɛn tuaar kɔn bä, ɛn bä bɛ puɔth ɛn dundun nan. Min kiɛrɛ kɛ, min ɛn dɔk ti tɔ̱ dɔk. Ɛ la ɣöö kiɛrɛ kɛ, ɛ la ɣöö kueth kɛ. Ɛn nan mi wi̱i̱ raan wä li̱w run bɛ na jiö ɛn thilɛ dɔk ti yɛ rac diɛn yɛ ba̱y let. Kön ɛn cië ba puɔɔri kɔn in kuɛ kueth dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Bɛ kän ɛ la ɣöö cɛ bian i̱ diɛr mi yɔal kɛ ka̱c riɛm run. Bɛ ŋot ɛmɛ ɛn duundun ɛ dan ɛ tëë kɔn ɛ la la̱rɛ. Ɛ la ɣöö la̱rɛ kɛ wɛy mi nyi muɔc jɛn bɛ ŋot ɛmɛ bia bɛ ki̱r. Ɛ dɛwdun, ɛ dɛwdun yɛn cieŋ ba puɔk. Ɛn cieŋ ba puɔk ɛn dhɔr yɔal kɛ dɔk. Mi wa ku wee la ɣöö nakä ni na run kɛn bi na wi̱i̱ ɛ yɛ tɛ dɔk tɛ ananä. Ko mi kuɛ a ki̱r yɛn di̱t ti kɔn kiɛɛr ɛ jɛ la ɣöö tekɛ lɔk lɔ puc. Ɛ ti kɔn ɛ te kiɛɛr kɛn ɛ i̱ te lɔk lɔ puc. Ɛŋu cia generation gari cia ɛ päl ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ nyin kɛ dee bɛ kɔc ɔ. Generation ɛŋu cia jɛ päl nyin kɛ bɛ kɔc yɛn di̱t mä la ɣöö mi jia cia rɔ̱dun ku thɔl la ɣöö go̱o̱r raan ɛ ɣöö bɛ tek. Generation ɛŋu cia ɛ päl ɛn ɣöö tɛkɛ te ba kɔc ɛ kɛn ɔ. Kɛ ɣöö bi tekdiɛn bɛ kul jɛn bɛ tekdiɛn bɛ wä gɔaa. Nɛn inan in kiɛɛr ɛ dɛw dɛwdun yɛn ciɛ ba puɔk. Mɔ wa wä lät i̱ ciɛ ba puɔk bia wiee run. Bia wiee run tekɛ dɔk tɔ yakɔ nääkɛn. Kɔn ciɛ ba puɔk kɛ dɔk. Wun yɛn mi naan la̱r kɛ yɛ wun mi cɔal kɛ, mi la̱r kɛ yɛ. Man, mi la̱r kɛ yɛ Kuɔl Tap wun yɛn inan ɛ abuse. Kuthɛ ni yɛn inan. Kuuth ɛn i̱ yɛ nɛ cieŋ ba puɔw nä kä rɔ̱diɛn. Dee na nä dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kɛ dɔk. Ɣän cä wä ɛlɔ̱ŋ, ɣän ba bä lar ɛ yɛ yɛn di̱t ti kɔn, yɛn di̱t ti kɔn ya̱rä man ni thi̱n. Di̱t ti kɔn ya̱rä dun mar ɛn game ɛnɛ mɛ, game ɛnɛ mɛ, ɛ game mi go̱rɛ generation in tɛ thi̱n. Ciɛ game mi go̱r yɛ. Ɛ game nɔ go̱r ji̱ mɔ ci rɔɔdu mat thi̱n. Kä jiö naath ɛ yɛn nɛmɛ la̱t kɛ yɛ mɛ jiö. Ɛ jɛ nan ci rɔɔdu mat thi̱n ɛ jɛ ni wä bi gaat ɛ bi jiö jiö. Mi wi̱i̱ wä jiö ni gaat ɛn ɣöö ɛ cä ɛn kumɛ Kiir nan ɛ bi ɛ police. Cɛ nyuɔ̱th ni kä ɣöö ɛn wur mi cɔal kɛ Riek Bim yɛ ɛ kɔ. Thilɛ wur mi ba mi muɔc kɛ thäär te jiɛn diɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ kɔn ruac cia wur mi yal ɛ Riek Bim yɛ ɛ kɔ. Kɔaarä mä mac kɛ nyin kɛ wur jäŋä la ɣöö naŋɛ kä la ɣöö bi nyin bi ti kɔn ya wä no̱o̱ŋ gan man ti kɔn lo̱k ɣöö ba nyin yɛn mac ɛ wur jäŋä. Bɛ bä nyɔk luc ja̱ŋ. Wur mi yɛn rɔ derɛ kɔ puɔc. Ɛn wur mi yɛn rɔ derɛ kɔ puɔc. Riek Bim ti kɔn in nä gan mani ti tɔ gan mani. Ɛn dhɔr in yal ɣɛ ma yɔm mä ya nyin ja̱a̱n ya wä no̱o̱ŋ kɛn nä kɛn jɛn buɔ̱m in la buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kä bɛ nyɔk loc ni jɔw. Ɛ wur mi derɛ kɔ. Ɛ kuɛ kɔn ɣöö kä ŋuɛni ma yɔm mä kikɛ ya giɛ ba bɛ no̱o̱ŋ ɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ni dee kɔ kɛn. Wa wä no̱o̱ŋ ni nyin ja̱a̱n ni ba kulɛ bä luɔc jɔw ni kɔn kɔ a ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Guic yɛn ɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä la ɣöö cɛ giɛ ba bɛ puc ga̱rɛ. Wec nuɔ̱ɔ̱rä guic yɛn ɛ yɛ giɛ ba bɛ puc. Kɔn ɛ ŋuɛni ma yɔm ti kɔn ti wa no̱o̱ŋ kɛ nyin ja̱a̱ni. Ɛn täämɛ yi luny ni kɛn kä diɛr mi yal kɛ area ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci lɛl ɛ luny ni kɛn kä area ni kɔn ca ŋa̱c ɛ kɛn ni ɣöö ɛn rɛy area ni kɔn kɔa mɛth ni kɔn rap kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Bi nyin kɔn bikɛ yio̱w ɛ jiɛ cɛ nɛ min lar kɛ wur nan ɛ wur nan lar ni jɛ ni ɣöö ji̱n wee wä go̱o̱rä duŋ ram ɛ dɔ̱ŋ ci wä go̱o̱rä duŋdan ciɛndan. Mi kukɛ guic nɛ wuni ma yɔam ma yaku pälɛ kɛnɛ no̱o̱. Ɛn gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ ma balɛ naŋ ni ɛ thi̱n kɛnɔ. Mi naŋ ɛ nyin yɛn ɛ ja̱a̱ŋ ba wä no̱o̱ŋ ɛ nyin ja̱a̱ni. Do you think that ɛ no̱o̱ŋ nɛ yɛn ti kɔn yia bä give up? Kui̱ yɛn ɛ wä cia rɔ dun wee buar wä dun di̱t. Riek Bim inan ciɛ mɔ lani. Riek Bim inan ɛ big, ɛ jɛn ɛ criminal dealer mä, ɛ ram mä jiäkni jɛn. Bi jiäkni ɛn ɛ Ŋuɛn Muny Tuil. Kɔ Ŋuɛn Muny Tuil mëë dan la näk ɛn a lɔr. Ŋa̱ckɛ ca ŋa̱c mi ni history Ŋuɛn. Wur inan ɛ wur mä go̱o̱r jɛn ɔ bi ji̱ bä tiɛ bɛ kɛ luc. Bɛ kɛ la luc ɛ one by one. Kɔn ɛn dhɔr yal ɛ nyuɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Dhɔr yal ɛ nyuɔ̱ŋ ciɛ ɣöö bumɛ. Ɛn in kua humiliate ɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim. Ɛ jɛn ɛ dee liŋ nɛ nyin kɛ nɛ yal ɛ nyuɔ̱ŋ. Tëë ca wi̱cdiɛn woc. Kä ɣöö at least bɛ la ram ɛ puɔ̱n ni kɛ. Ɛn nɛy ti kɔn kɛ nɛy te la ɣöö derɛ nhɔɔni kɛ muɔɔr lɔ̱ŋ kä ji̱ bä tiɛw. Dhɔr yal ɛ nyuɔ̱ŋ dee nhɔɔni jɛ muɔɔr lɔ̱ŋ ɛ Riek Bim kä ji̱ bä tiɛw ɛn ɣöö cɛ te gaan mani te buɔ̱m buɔ̱m te thilɛ ram mi go̱o̱r kɛ ba kɔk kɛn. But ɛn täämɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ humiliate ni pua̱nykiɛn. Woc yɛ services ni ti kɔn in tɔ, ci tɔ nyin kɛ bä, tɔ nyin UN. Ca no̱o̱ŋ ɛ Kiir kä ca no̱o̱ŋ ɛ Riek Bim. Kɛ nyin UN. Yan mi nin yɛ government mä la ɣöö mi yɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn. Bɛ gaat bɛ kɛ bɛ woc kä duel wal ikɔn in dee gat dee naŋ thi̱n. Ɛ jɛn bɛ kɛ cut off. Ɛn inan ɛ humiliation. Ram mi kui̱c jɛn inan ɛ humiliation. Mi kini gɔ̱rä gɔaa humiliation inan. Mi ba service ni te la ɣöö ci no̱o̱ŋ raan bɛ kɛ bɛ woc bɛ i̱ jiö no̱o̱ŋ ɛn service ni ti̱ti̱. Cakɛ bi provide kä plan ɛn inan ɛ humiliation. Min bekɛ Riek Bim ɛ humiliation inan lɛ rɛ. Mi yiɛn ɛn Riek Bim ɛ tämɛ nɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ ɛ UNMISS ɛ dan nɛ wur mi cɔal kɛ ɛ governor Ŋuɛn Muny Tuil. Mëë dan cɛ la lätdɛ kɛ ɛn jɛn duŋ UNMISS. Ɛn Riek Bim ɛ tämɛ ɛn jɛn yiëë wä nɛn ɛ la wä nɛ UNMISS. Cɛ kɛ woc meni services ni kɛ. Ɛ UNMISS bän ti ɛ puɔ̱nydɛ. Cɛ kulɛ wä naŋ guɔ̱ɔ̱n an te government thi̱n. Ba na kulɛ wä toc cɛ rɛ kɛn. Mi ci la raandiɛn ca i̱ bi moc kɛ wäl in gɔaa nan in go̱o̱rkɛ. Humiliation nan in bekɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim. ɛ humiliation mä ɛ too dangerous. Dhen tëë kɔn ɛ la la̱r kɛ Ŋuɛn Muny Tuil. Ŋuɛn Muny Tuil mëë la waŋ ɛ na cäŋ däär. Ca jakä accountable. Kä ca nyin kɛ yakä nɛn. Kä cäŋ cɛ wä la̱rä kɛ gaar yäär ni thilɛ duer bä mi la̱rä kɛ ni cäŋ däär dee la ɣöö ta̱a̱ kɛ duer. Kɔn ti kɔn la̱r kɛ muɔ̱ɔ̱ni, gua̱n muɔ̱ɔ̱ni kɛn ram nan ci mɔ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni kɛ nɛy ti gööl. Riek Bim nan gua̱n muɔ̱ɔ̱ni a la̱r yɛn ɛn gɔaa a kir gua̱n muɔ̱ɔ̱ni. Riek Bim nan ɛ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni a kir gua̱n muɔ̱ɔ̱ni dhen ŋuɛn. Kä ŋuɛn la lɛl ɛ nyin kɛ nɛ cäŋ däär kä ŋäc jɛn ɣöö bɛ la accountable. Ba päl i̱ ɛ kɛ kɛ te la ɣöö cɛ la̱r kä ca nɛn ɛ naath. Ba den ti kɔn la̱r kɛ gumuudi ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim. Riek Bim nan ɛ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni. Kɔn ɛn ti kɔn kulɛ wä päär a dhɔr yal ɛ dɔk ɛn tämɛ ya muc ni kɛ thäk diɛɛr mi yal kɛ thäk rɛy jiɛn diɔ̱k. Ɛn ti kɔn ni ji̱n wur ci dee wä bɛ raar yin a dee jiɔ wuni gaari. Ɛn kuäärä ca nhɔ wanɛ nɛ ca ŋä muc ni ɛmɛ nɛ nɛ. Ɛn inan ɛ gumudi. Ɛ insan gumudi ni nan. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ram inan mi la buɔy lɔcdɛ. Mi ya ka̱m jɛ la lär ɛ naath. Lär ɛ naath. Ɛ ram mi buɔy lɔcdɛ ɛ ram mi yieen ɔ. I̱ raan dee i̱ moc kɛ thäär i̱ jiɛn diɔ̱k ɛ puc. Ciɛn ɔ yɛ kulɛ jɔɔc yɛn ɛ ri kɔn ya bä ruac yɛn lo̱c yɛn ɛ kɔa̱ nɛ wur mi yal kɛ Riek Bim. Kä Riek Bim bia yɛ kɔn dhɔr yal kɛ dɔk. Mi yɛ pel kä ɣöö ba dä. Cɛ bi da̱k ɛ nyɔk anymore. Yɛn di̱t ti kɔn ya bä raar, cɛ ji̱n gua̱n di̱t ni Gat Mathiaŋ. Ci rɔɔd nyuɔ̱th wäl. Ken rɔɔd mi nyuɔ̱th wäl, but ci rɔɔd nyuɔ̱th wäl. Mɛ ta̱a̱ ruac ci rɔɔd nyuɔ̱th wäl. Ɛn ɣöö ɛn cio̱w Mathiaŋ Forest ëë la ŋa̱c kɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Cɛ bä ruac kɛ ruac inan. Cɛ gɔaa cia nyuɔ̱th na. Ɛ option mi gɔaa lɔ̱ŋ bä kä gaatkun kuɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n dhɔr in cɔal ɛ dɔk. Gaatkun ci kuɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n dhɔr in cɔal ɛ dɔk. I don't even see. Mi guiɛ jɛ ɛn Kiir bɛ win cɛ bi win. Kiir will never even be a winner dhɔr in cɔal kɛ South Sudan. But kuɛ gua̱a̱ nan in la ɣöö tɛkɛ ni dee moc ɔpär la ɣöö dee kuɔm dhɔr in cɔal kɛ dɔk kä dee gaatkiɛn dee kuɔm. Ba rɔ diɛn bɛ nyuɔ̱th nan a cäŋ däär in bo̱o̱r. Kua ciɛ ma dɔ̱ŋ ti̱ti̱ kua päl kɛnɛ la guɔ̱r rɔ naath kɛnɛ ko̱r. La wa wä tëër ni kɔ̱ŋ ko̱r kä ca kuäär ya go̱o̱r kɛn. Ciɛ nan lar kɛ ko̱r nyuɔ̱n yäp. Mi yiɛ jiɛ in cieŋ kuɔ̱ŋ cikɛ mëë kuɔ̱m wi̱ni. Cieŋ bä luɔc yiëë mëë kuɔ̱m wi̱ni ko̱r. Kän cieŋ bä luɔc kuɛn naŋ ni kä kui̱ yäp kɛn kɛn i̱ ri kɔn la tëër na ko̱r walɛ kɛn. La kɛ la ba la gaŋ ni, ba la gaŋ ni ni te la wä ca maar ca ŋäc kɛn ba la gaŋ ni kɛ kuɔ̱r ko̱r. Ba la gaŋ ni kɛ kuɔ̱r. Ciɛn ɣöö yɛ kulɛ nyuuth bä ɛn ɣöö nɛ ɛn kui̱ yɛn i̱ kɛ ɛn ba laŋdɛ ɛn kui̱ yɛn täämɛ thil ram mi ciöl kɛ jɛ. Mi nyuuth jɛ ɛn ɣöö tɛk mä la ɣöö kɔn canɛ run la guɔ̱rɛ tëëkdan canɛ la guɔ̱rɛ. Ɛn kui̱ yɛn i̱ ni kɛ ɛn ba laŋdɛ ɛn kui̱ yäp ɛn i̱ mëë la yieth ɛn a ɛn ko̱r tëë la tɛrɛ walɛ. Kɛnɛ wur mi jal kɛ cuɔl jal ga̱a̱c bä luɔ̱ny. Kä kɛnɛ rɛl a liŋi la wa tɛk mi la cɔal ɛ dɔk ɛ la wee ɛ la bä gat bä luɔ̱ny kuany thör kaŋ. Kɛnɛ ri yɛn tɔ yiëë bath piny. Ɛn kui̱ yɛ bath piny kä ɛn cuɔl jal ga̱a̱c yɛ bath piny. Min luni ɣöö lapɛ ni te la ɣöö ni riɛm bä yɛ la ŋa̱thɛ. Ɛ tek baŋä ni naan te yɛ. Ɛ tek baŋä ni naan te yɛ yɛn ɛ kɔn in la ɣöö kuakɔ yɛ la ŋa̱c kɔn gaat ti kɔn in tɔ gaat ti kɔn in la ɣöö. Kualɛ dap ni nɛy dap ni nɛy wei. Ɛn kui̱ yäp ɛ la cieŋ dhɔr in yɔal ɛ tuut thilɛ wur mi la cieŋ jɛn tuut ɛ la cieŋ ɛn kui̱. Ɛ Mayandit ɛ la ciaŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Cuɔl Ja̱l Ga̱a̱c bä luɔc. Tɛkɛ wundɛ a diɛn bä luɔc ɛn tämɛ yi̱ bɛ la wuni Mayandit. Cuɔl Ja̱l Ga̱a̱c bä luɔc ɛn jɛn ɛ la pur Mayandit inan. La tɛn ɛ ka̱a̱k thi̱n. Kɛ ɛn kɛn wun tëë kɔn ɛ la te dhɔr in yual kɛ dɔk ɛ la ɣöö la jiök ɛ ciek mi go̱o̱ri bith. Moc rɔɔdu kɛ riɛr in päth ɛ ba jɛ wä no̱o̱ŋ ji̱. Ba ji̱ wä no̱o̱ŋ bith imɔ bithdu. Wun in kɔmɛ dan, in kɔmɛ dan, in mɛrkɛ piör, te tɔ piör i̱ dhɔl i̱ yar kɛ dɔk. Ɛ ba na lath kɛ container i̱. Ɛ duaŋ duaŋ ni kɔn te duaŋ duaŋ dhɔr i̱ yal kɛ dɔk. Ɛ ba wur in kual ɛ ŋa̱c mɔ wur wec mɛ dee wec ɛ dee rɛ luäŋ ɛ kuɔm. Ɛ ba jiö läth na container i̱. Ɛn ti kɔn kɛ duaŋ duaŋ cikɛ naath. Thilɛ wur mi la kuk, mi ti kɛ recommended. Ɛ bi cie mor inɛn ni la luɔk kɛ luk dhɔran. Tɛkɛ ram mi la kui̱cɛ. Wuni mi yakä ciöl ɛn wec inan mi yakä, nɛ nya biɛw teny, mi tɛkɛ gua̱a̱th mi ciöl kɛ yɛn dhɔr yɔal kɛ dɔk. Cu ja guɛy jɛ ni wä bandan yum lit. Nya biɛw teny tɛkɛ gua̱a̱th mi ciöl kɛ yɛn dhɔr yɔal kɛ dɔk. Kä wec ɛ ciek mi yim ɛ gɔaa yɛ lar. Ɛn ba bi jiöni yɛ yɛn dɔk ti kɔn i̱ ya bä raar. Wuni ni nan ya lär gaatkun. Kärɛ lär run ya lär gaatkun. Mä kayɛ yɛ banɛ wee wä nhiam. Ɛn ni nan cia jɛ lär gaatkun kärɛ lär run. Kä ɛn Kuɔl Tap inan. Ɛn Kuɔl Tap inan. Min kuɛl ɛ lɛlɛ la ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ mä lɛlɛ, tɛkɛ mä guiyɛ, mä nɛnɛ. Thilɛ wur mä no̱o̱ŋ kɛ wur mä dɔ̱ŋ mä ya no̱o̱ŋ ɛ cie mani mä la tɛ buɔ̱m. A lar yɛn ɛn gɔaa. Wur mi ca no̱o̱ŋ ɛ cie mani, mi ca ji̱ no̱o̱ŋ kɛ ɛn dɔ̱k nan yɛ ta̱a̱ ɛ la no̱o̱ŋ ni ji̱, ji̱n cie ma thia̱a̱ŋ. Ɛn wur in cɔal kɛ Kuɔl Tap mi ya no̱o̱ŋ kɛ kɛn dɔk ti kɔn, ɛ cakɔ yi̱ nhɔ. Ɛ wa wä kuany ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim kɛnɛ Kiir. Ɛn inan ciɛ dier mi yɔal kɛ mi bi tiap ɛ kɔn. Cɛ bi tiap ɛ kɔn. Wɛn ɛn jiäk. Wɛn ɛn jiäk. Kumɛ Kiir inan. Kumɛ Kiir inan. Cakɔ yɛ lo̱ for good. For life. Kumɛ Kiir, ɣän gat rɛ ruac ɛmɛ, ji̱n Ciw Mathiaŋ Rɛth, bi ɛ ŋa̱c. Mi wi̱i̱ ŋo̱o̱ thiec ɛ ŋa̱n ruac, bi ɛ ŋa̱c ni gɔaa ni ɣöö ŋa̱n ruac. Duundɛ kumɛ Kiir ya yɛ lo̱ for good. Magit kä yɛ la̱r yi̱n ɛn gɔaa. Ɛ kua ko̱r yio̱p, kua ko̱r nyuɔn yio̱p ɛmɛ jɛ kua päl. Kɛ nɛn cieŋ bä luɔny kä rɔ̱diɛn kɛ nɛn cieŋ bä ŋä rɔ̱diɛn sometime ca rɔ̱diɛn ŋäc. Kɛ nɛn i̱ tëk mi ji̱ alɔŋ mi nyiɛɛr rɛy tëk kädiɛn. Mi nyiɛɛr alɔŋ mi mɔ tëk mi ŋuth alɔŋ. Ci mɔ tëk mi gɔaa. Kɔmä yiëë jiɛn ɛn jiöw nan ɛ jiöw yio̱p kɛ jiöw kuŋ kɛ jiöw biël. Kä ɛn nɛy ti yieen tɔ̱. Näk kä rɔ̱diɛn. Ca wi̱i̱ nɛn thar jiath Nyatoony inan. Ɛ Nyatoony inan ɛ wee la tɛk ɛ luaŋ jɔw mëëdan jɔw. Ɛn ko̱ri dee kɔn la waw tɛr wan lɛ ma tɛr ɛ mä ka ciow mä ka kä bä cuɔ̱ɔ̱n ɛn thar jiath ram inan. Ɛn thar jiath Nyatoony ti̱i̱p inan. Mä ka̱n ɛ bä lar ɛ ran ko̱r ɛ ba thööt ɛ guɔ̱ny ɛ cɔt bä luɔ̱ny ɛ ro̱ni bi ko̱r ɛ bɛ te way. Thilɛ gua̱a̱th la wä na thi̱n jɔ. Thilɛ gua̱a̱th la wä na thi̱n. Dak ɛn gua̱a̱th la wä na thi̱n. La dak ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔ̱ɔ̱n Nyatoony ti̱i̱p inan la dak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱th mä bi na wee wä na thi̱n ɛ ken na bɛ kɔn te nɛn tha̱a̱ŋ nyɔ̱ɔ̱n Nyatoony inan. Kä yul jiök, ɛn yul jiök. Biɛ tiɛp ga̱a̱c bä luɔ̱ny. Ëë mëë lät kɔn gaat nyiëëkɛ. Ɛ ŋot kenɛ li̱w. Ciɛ mission dɛ yiëë thok yɛn a jiök ɛn bä li̱w ɛ cäŋ däär in bo̱r. Cia dee mëë li̱w ɛ kuɔ̱nydä biaŋ kuny kɛ wädär. Biɛ tiɛp ga̱a̱c bä luɔ̱ny mëë li̱w ɛ cäŋ däär thɔlä. Mi thilɛ ram mi kui̱c jɛ kɔn gat nyiet kɛ diaal thilɛ ram mi kui̱c jɛ. Kui̱c jɛ gat mi kui̱c ŋɔa. Mëë cɛ lar mi wa̱a̱ wä li̱w bä li̱w ɛ cäŋ däär in bo̱o̱r kä yɛ ji̱ li̱w ni ɛ cäŋ däär in bo̱o̱r ɛn wur mi yɔal ɛ Biɛ Tip. Kä Biɛ Tip ram mi la mɔ kui̱ la leny mɔ la leny jɛ ŋɔlan inanɔ. Tɛkɛ bo̱o̱ri kɛ dee tɔ̱ni bo̱o̱ri la wa̱a̱ no̱o̱ri rɛ ja̱a̱ni. Bo̱o̱ri ja̱a̱ni Biɛ Tip ji̱ ra ro̱ŋ luaak. Te la wa̱a̱ wä no̱o̱ri rɛ ja̱a̱ni. Kä nɛ Nyamutip ɛ cɔal kɛ Nyamutip ɛ ɔ yɛn ɛ ŋa. Ma wakɔ yɛ wä no̱o̱ŋ ɛ buɔ̱m jɔmɛ ran jɔ. Ɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ jɛn. Ɛ Nyamut ɛ kuɛ̈r ɛ la liŋ ɛ tɛm mi yɔal ɛ Nyamutip ɛ. Ma wa wä no̱o̱ŋ kɛ mut jɔ. Ni kɛ jɛn gɔl ti gɔl Biɛ Tip ɛmɛ wa wä no̱o̱ŋ ɛ Nyamutip no̱o̱ŋ ɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛ mut wa wä no̱o̱ŋ ɛ jɛ kɛ mut i̱ ya kap ja̱ŋ. Wä kulɛ bä wä ciötdɛ kɛ wä ya ciötdɛ ŋäc wä kulɛ cɔl ɛ Nyamut. Ca bi dap ni ɛ rɛy muɔ̱r. Nɛ dhɔr nanɛ la wä duŋ thil wä ɛ ji̱ kɛ ka̱rä diɛn ɛ liŋ kä barä diɛn liŋ. One day. Kɛ nɛn ŋuan ni kɔn yɛ ji̱ mi̱eth. Yi tɔ̱ nɛy ti ŋa̱c kɛ cieŋ. Ɛ yɛn ɛn tämɛ mɔ la kun a rɔ̱diɛn ŋa̱c yɔ ŋäc nɛy ti nɛ ŋuä ŋäc nɛy ti tɔ̱ ni cieŋ ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn. Cieŋ ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ba ku wee dɛw dun yɛn cieŋ ba puɔk, ɛ cieŋ ba puɔk kɛ ŋa̱ni. Ɛ ba ku kiɛr in dit nan ɛ dɛw dun yɛn cieŋ ba puɔk, ɛ cieŋ ba puɔk kɛ ŋa̱ni. Muc kɛ dɔk. Wuni mɔ ɛn ti kɔn ɛ violation nan mɔ wanɛ wä lar in dhɔk in cɔal kɛ dɔk. Ci raan bi ŋa̱cni jɛn ɣöö dapkɛ jɛ kä ŋi̱i̱l, dapkɛ jɛ kuliɛɛr, dapkɛ jɛ nikä, bɛ na wä no̱o̱ŋ nɛ mi duŋ di̱i̱t mä la wä cieŋ ba puɔk. Te kɛ dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ yɛn ya. Ma wa wä lät yɛn inan, yɛn di̱t ti kɔn in la wä cia bä raar kɛ ɛn di̱t ti kɔn in ki̱th yɛn kɛ. There will be a chance ni wä dee raan dee wi̱cdɛ dee ŋuɔ̱tni dee duɔ̱p puc. Kɔn in go̱o̱rɛ ɛn jɛn wuɔ̱th in go̱o̱rɛ ɛnɔ. Kä generation ɛmɛ generation mi thil playing. Cä ŋa̱r. Da̱ŋ ŋa̱rɛ generation ɛmɛ. Lo̱k ɛ violation. Ɛ bian di̱t inan i̱ cieŋ ba puɔk bia ku ki̱rɛ la wä gɔaa kɛ puc kɛ yɛ. Ɛ wä dɛw dɛ run cieŋ ba puɔk gɔaa kɛ puc kɛ yɛ yɛn di̱t kɔn kiɛrɛ puc. Ɛ bi cio̱w ma thia̱a̱ŋ rɛth ɛ bɛ wä teni rɛydɛ. Gɔaa kɛ puc ɛ la wä bɛ kɔn naŋ ɛ nin. Wuni ca, wuni ji̱ no̱o̱ri cu ja̱ ba kɔn yäy ni thäcɛ kɛn. Ti te kuliɛɛr kä te kä dɔw kä te nikä. Kɔn ɛ kɔn ya yäy ni thäcɛ ni kɔn ɛ la wä. Ca dɔk ca bi kui̱ la wä ba rɔ̱diɛn bi cɔl la dɔk ɛn walɛ. Ko dɔk ɛn tämɛ tɛ nɛy rɛ la wä naŋ kɛ kɛn itɔ dɔk. Dɔk nan te thi̱n mi ni Gawär. Kä dɔk nan mi yiëë jiɛ bä ŋuan ni Gawär thi̱n. Cu ja biɛ jakä dɔk mi bi na bikɛ mislead rɛydɛ. Cɛ bi gɔaa ni nan. Dɔ̱ŋ nan mi wuɔ̱c ni nyuɔ̱ŋ thi̱n, mi wuɔ̱c ni nyuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk kä thil kɛ lɛn thi̱n. Mana tikɛ riɛk mi jäl kɛ ji̱. Riɛk dumi nan jäl kɛ ji̱ a lar ji̱n ɛn gɔaa. La bi guärikä. Min la ɣöö mɔt guärikä ɛn cɔal kɛ guärikä. Ɛ bikɛ bɛ cɔl mɛni dɔk kä bikɛ bɛ jiö dɛw dun in cieŋ ba puɔk. Kä ba wee ba puɔk kɛnɛ tit ja dap kɛnɛ ciek kɛl. Ɛŋu kuandan mislead nɔmɔ gari. Ɛ tɛkɛ nɛy te ba dit mɛ la wä ba cieŋ ba puɔk ba wä jiö dɛw dɛw run cieŋ ba puɔk. Kä tɛkɛ nɛy te lar kɛ jɛ ba puɔk kɛnɛ tit ja dap kɛnɛ ciek kɛl. Ɛn nan ciɛ misleadation kɔn ɛn dhɔr in yal kɛ dɔk. Lapɛ nɛy te la ɣöö diet ni yɛn kä yɛn diaal lapɛ dieth kä. Duundɛ ɣöö ni nan cu ja bia jɛ mistaken. Ɛn ni nan ɛn jɛ ɛn bi dhɔran ɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kän inan in ba bɛ liŋ bia bä lar in täämɛ ɛ wur mi yɔal ɛ Kuɔl Tap ɛ mëë nɛ gua̱th dee kɔn ɛ ya lar ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ mëë te kɔn ɛ ya lar ɛ General Dhiliŋ ɛ bɛ kɛ wä nyɔɔr yal ɛ kän inan in jɛn in go̱r ni ɛ kä dɔk go̱r ni jɛn in yɛn ɔ. Dhiliŋ in ɛ guiy ni jɛn wä dɔk kä muɔc kɛ jɛ. Ɛ yiër. Ɛ tämɛ dɔk mi thilɛ yiër mi muɔc jɛ la ɣöö ti kɔn dee wä no̱o̱ŋ la nyin päl thäpɛ kä. Ɛ ba kä bɛ la ɛn inan yiër siasa. Ɛn inan ɛ division. Ciɛ siasa ɛn inan. A jɛ kua̱ la̱r ji̱n nɛn jiöw dɔm inan, nɛn jiöw dɔm inan. Ɛ kuɛ wä no̱o̱ŋ ni kä, ɛ kuɛ wä no̱o̱ŋ ni kä jiöw luaak. Ɛ naŋ ɛ jɛ, jɛ wɛ wä yɛn ni mi yɔal kɛ nyan diaal. Ɛn iran la kɛ, la kɛ kɛ jɛ kɛ cio̱ran. La ŋa̱c yɛn ɣöö ciëŋdun jɛ nɛn gua̱th ɛmɛ wa to̱l ɛ kek bia wä thi̱n. Ɛ wɛ wä yɛn ɛn tha̱a̱ŋ Nyawa̱a̱dɛ wa̱a̱dɛ. Mi la cɔal kɛ thɔ̱w Nyawa̱a̱d. La ŋa̱c kɛ jɛ ji̱n pilan pilan ciëŋdun jɛ nɛn. Gua̱th ɛmɛ mi ca ya töl ba jiɔni yɛ, ɛn diɛr mi yɔal kɛ gua̱a̱dun inan ya kam yɛ ba yɛ jiɔ yɛ töl. La jiɛn ɛn yɛn ɛ gaatku bia rɔ̱dun ruɔ̱cni thi̱n. La kɛ ŋa̱a̱n ëë dan in dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Pith nɛy thi̱n in dhɔr in yɔal kɛ dɔk la. Ɛn wurɛ mɛ piɛth thi̱n. Cä la ram ɛ ŋäc ŋɔaан dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Mëë dan kek mɔ la kek kɛ jɛ mɔ. Ɛn i̱ gua̱a̱th tɛkɛ randɛ mi nan i̱ lar jɛ mi yɛ wä jiɛn kek yɛ töl, bɛ wä jiɔ pilan kek gua̱a̱n mɔ gua̱a̱dun yɛ töl. Bia jiɛn kɛ bi jiɛn ɛn i̱ ji̱n guändit bi ɛn gua̱a̱du bi ɛ wä lɛl mɛ gaatku mɛ kek ɛn i̱ la wun te di̱t. Bi wä tini thi̱n bi bun thi̱n bi ɛ kek. Cɛ bi la kek mɛ go̱o̱r wur mɛ cɔal kɛ a jɛ dɛn walɛ. Nɛ wur mi cɔal kɛ ta keri mi la wayɛ wä nɛnɛ la wä wɛ wä tekɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ jiöwdä mi nan. Ɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ ni thi̱n. Ɛn jiöwdä mi nan la no̱o̱ŋ kɛ jɛ mua̱ puɔ̱th ni kɛ la no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛn i̱ ran nɛ ji̱n ciöm a thia̱ŋ ni la jiök kɛ ji̱ bi ɛn gil la mi nan bi ɛ keni. La nak kɔ ji̱ thi̱n ɛ puec. Mi ci ku thil ni ɣöö abuse kɛnɛ ɣöö history mi ya ŋäc nɛn ji̱n Gat Mathiaŋ Forest. Ɛn ɛ la jiök kɛ ji̱ ji̱n ɛn ker amä yɛ töl. Kɔn ji̱ jieth. Ɛ la tɛk mi la go̱r ji̱ thi̱n ɛni. Dhɔran an kä dhɔr in yɔal ɛ ŋil ŋäc kɔn ɛ meni gɔ̱a̱likɛ. Nɛn gɔ̱a̱n in la ben ɣɔ̱k kä kui̱ny joŋ ɛn jɛn gɔ̱a̱n la min an kɛ cieŋ wur mi yɔal kɛ ɛ biɛ thiɛp kɛnɛ thɔr yuth jiö. Mɔ wä kɛn pa̱a̱n in an ɣɔ̱k. And then biɛ wä jiɛ wi̱ni mi bɛ wä te dhɔr wur mi cɔal kɛ bɛ wä te cieŋ, mi yiw wä thɔŋ mi bi cieŋ thiec puɔc. Kɛnɛ ram in te kui̱dɛ bä lɛ wä kui̱c ɛn mi bi wä la gɔ̱a̱l mi mɔ gɔ̱a̱l mɔ la wä la naŋ ɛn ɣɔ̱k kɛ wi̱ni. And then i̱ Gat Mathiaŋ mi bi wä ɛn jɔw mi bä ɛn jɔw mi. Ciɛ wur mi yɔal kɛ ruɔr ba lel ɛn jɛn bi gɔ̱a̱l bɛ wä te kamädun in thɔŋ yɛn diaal. La tɛkɛ abuse mi la go̱o̱rɛ ni kɔn. Dee jiɔni yɛ yɛn di̱t dɔɔri kɔn. Ca com ni yɛ thilɛ mɛ cuɔm ni ɛn yɛ. Duundɛ ɣöö I don't think ba raan ba nyɔk ŋa̱th dhɔr in cal kɛ dɔk. Ma la bi diet ŋäth ɛn walɛ ni ɣöö thilɛ gat dämuɔɔr bi nyɔk ŋa̱th kɛ gat nyimuɔɔr bi nyɔk ŋa̱th. Ɛnɔ ruac in ti kɔn in cia bä raar kɛ ca kɛ bä käp ɛ diɛr mi yal kɛ network in an in la kualɛ cɔl ɛmɔ ja̱th gieni ɛn ja̱th gieni. Ca la ŋa̱c kɛ ni mëëdan ni ɣöö ɛn jɛ riel diɛr mi yal kɛ interception. Cuɔ kulɛ wä naŋ ni jɛ nuɔri ɛ ja̱th gieni mi cal kɛ riel interception. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn ja̱th imɔ ja̱th. Ɛ jɛ nɛnɛ SPLA mɛ ci rɔɔdɛ kulɛ bä riɛ naath mëëdan tɛkɛ ja̱thni kɛ la ka̱pɛ kɛ jalap ni. Ba kɛ intercepted kä ɛɛr ɛ jalap. Ɛn ɛ la liŋ ni ɣöö Tango Kilo Echo. Ɛn ɛ dan ɛ kualɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö ba ram mi ciɛ bi wä liŋ gɔaa ja̱thdɛ ca bi luɔ̱ŋ ɛ ka̱p. Mi yiëë jɛ kä way of smart inan in kua play in ɣöö ji̱ raan ciɛ go̱r in ɣöö ba duun mi lat i̱ ba intercept in ram adɔŋ. Ɣän cäŋ ɛ wee lat ɛn ɛn ciötdä, ɛn ciötdä nä Kinyɛ mɛ wee ɛ Kilo Echo Nancy Yankee Alpha. Go̱o̱rɛ, go̱o̱rɛ lat kä ram inan in kui̱cɛ. Kilo Echo Nancy Alpha Yankee. Ɛn inan la liŋ ba wee Bravo ɛn ti kɔn tekɛ kɛ meaningful kä ram inan in bikɛ wä liŋ kä ca ŋi̱i̱ni kä wee bɛ ŋɔani bɛ kɛ intercepted. Kilo wa̱a̱dɛ ɛ kɛy. Echo ɛ yi. Nancy ɛ N. Yankee ɛ Y. Alpha ɛ A. Mi wee lat i̱ yɛ ca dee wä ŋa̱c ram inan in lät yɛ jɛ. Ba ji̱ wee intercept nɛ ram mi ŋäc kɛ alphabet tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö alphabet tɔ̱tɔ̱ kuakɛ pronoun nɛ. Ɛ way of dir mi nan in guɛy kɛn jɛ ɛn ɣöö ba ji̱ confuse ɛn ɛ ri kɔn in ra ɣöö cikɛ wä kä way of ɣöö ci raan ciɛ bi recognize ɛn ɣöö jɛn ɛ ŋa. Mi ya wee Delta, Delta nan ɛ di. Yan mi jiɛ jiɛ kɛ wee inan in la wee wi̱c muun la kuɛ upgrade ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö ti kɔn kɛ ɣöö jɛn la yɛrɛ mi la cɔal kɛ secret mi ya wee lat kɛn te yɛn tɔ. Yani mi nan la guɛy kɛn ɣöö tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ mä la ɣöö yani cɛ secret dun jɛ bi wä ŋa̱c. Yani mi wee wakä wä lar kä the way of intelligence kä nɛy ti kɔn in la ɣöö la tekä diɛr mi yɔal kɛ radio ni. Ciɛ dee mi ŋäc in ɣöö ki jɛ ni kua cɔl lä jɛ. Ko bä rɔɔdɛ lar jɛ ram mi nan bɛ kulɛ wä ŋa̱c in ɣöö mi wac wä explain in ɣöö ɛ Kilo ɛ ŋu. Bɛ wee ɛ kɛy. Echo ɛ ŋu ɛ E. Nancy ɛ ŋu ɛ dir mi yɔal kɛ N. Yankee ŋu ɛ Y. Alpha ɛ A. Yani ram mi yieen ɔmɔ wa wee kuën kɛ jɛ. And then bɛ kalas bɛ kɛ yo̱o̱ ma̱a̱t kɛn diaal. Kɛ ɣöö cä kɛ lar kɛ way mi yi mɔcɛn. Mi yi̱k jiɛn a ram mi bo̱o̱r mi yi̱k wee kui̱ni kɛ jɛn ɛ bɛ kɛ ŋa̱c ni a kɛɛl ɔ. Kɛ ɣöö jɛn system ɛ dan ɛ yɛ kulɛ drive ɛ la jɛn. Kɛ rɛy pɛl mi nani la wee cu di̱t ni pɛl ɛ lɔ̱ŋ mi yi̱k wee kui̱ni kɛ ram mi bo̱o̱r, ram mi bo̱o̱r mi yi̱k wee kui̱ni ɛ ciötdu cu ja bi ta̱a̱ndu biɛl ɛ west mi ŋäci kɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ Echo alphabet ni kuɛn ni jɛ kalas bɛ käp. But yɛn di̱i̱t kɔ te kɔn ɛ tɔ di̱i̱t tɔ la ɣöö ca nööŋ kä ɣöö ba wec ba ruac yɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ peaceful. Nɛy ti ca na dap ɛ kɛn ɛn täämɛ yia bä la̱t nɛ way mi yiɛ way inan in cia wä la̱t kä wur mi yɔal kɛ Kuɔl Tap. Kuɔl Tap inan mi ɛ la̱t yɛn kɛ nhiam guɛc yɛn puɔ̱ny ɛn ɛn gɔaa. Kä kɔn ɛ guic ni di̱t ti kɔn in yia kir kɔn di̱t ti kɔn bä ciɛr ya bi päl. Dɔ̱a̱ mi yi liɛŋ nɛ wen bä bɛ wä liɛŋ. Kɛ ɣöö tɛkɛ dɔk ti yi liɛŋ. Kɛ ɣöö nɛn di̱t ti kɔn mi kiɛrɛ kɛ dɔk ti yɛ kɛ kiɛrɛ kɛ. Te dɔk te tɔ dɔk ba na ba dɔk te yɛ kɛ ba kɛ jiö dɛw dɛw dun yɛn cieŋ ba puɔk. Dɔ̱a̱ mi ci liɛŋ nɛ wen mi jɛ liɛŋ ɛn ɣöö jɛn nɛn dɔk tɛkɛ criminal te ya dee rial kä te guɛy kɛ ɛn ɣöö dee dɔk te kɔŋ dee kɛ isolate kɛn. Bɛ gään täämɛ and then bä jiɛn bɛ la̱th ni kä media bia liŋ. Ni kɔn dɔk ni rɔ̱dan ɛ la ɣöö dee dan lo̱k kä bandan yiath ni rɔ̱dan. Kä banɛ wee ɛn cuɛ kɔn bä bi tuak. Ɛ bikɛ dee dee la ɣöö bikɛ com and then ba kɛ lɛ bil la ɣöö they taste good. Kɔn ti kɔn in ci wä com ni Gat Mathiaŋ forest mi cɔal ɛ ci wä Mathiaŋ yɛ wä cop thi̱n. Kɛnɛ ko̱r nyuɔn yäp. Cikɛ gɔw. They don't make sense. They don't make sense ɛn ti kɔn. Ɛn ti kɔn mä wiakɛ wä guic bi gɔaa ni nyin ta ker thi̱n. Ti kɔn bi ŋuɔ̱n ni ta ker rɛydiɛn. Ɛn ti kɔn la̱t kɛ wur mi yɔal ɛ Kuɔl Tap. Mi yɛ kɛ wä no̱o̱ŋ ŋueen ɛn di̱t dɔɔk dee kɔn ila kuɔ̱mɛ dɔɔk kɛ nu. Ɛ bikɛ bä ruac yu. Ɛn inan bɛ te selling mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛ ci wä Mathiaŋ puɔ̱t ka̱n mi nuŋ ɛ ta ker yɛn dɔŋ ɛ bɛ bä ruac kä diɛr mi yɔal kɛ puɔ̱t dom. Ɛ ba lak ɛ thi̱t mëëdan ba kulɛ bä guic ɛ la ɣöö jɛn i̱ yɛ mi jiääk yɛ lar. Mi la̱r kɛ Kuɔl Tap. Bɛ kɔn destroy, bɛ di̱t kɔn bɛ kɛ destroy dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Mi wa̱cɛ wä kac banɛ ruac nyɔɔth thi̱n muɔlä kɛnɛ muɔlä mi tɔri. Kɛ yearly. Ciö ma thia̱ŋ inan ka̱n mi nuŋ kä media. Ɛ bɛ bä ruac kɛn ruac inan. Kä tuɔk ɛ jɛ ni ɣöö dɔ̱k nan bɛ käp, lanä käär kɛ diɛr mi yɔal kɛ ma Kongo. Kä bɛ bä ruac kɛ ruac inan. Dɔk thilɛ wur mä la puath kɛ tet. Dɔ̱k ca ŋa̱c kɛn ɣöö bi dɔk bɛ kɛ luäŋ. Ba jiö dɔk mä go̱o̱ri cuɔ̱ŋ. Bi cuɔ̱ŋ. Bia cuɔ̱ŋ yɛn plan in go̱o̱ri yɛn ɣöö bi calac. Dɔk la ŋäc kɔn a mi ni ti jiäärikiɛn mëëdan. Thil ram mi kui̱c kɔnɛ ni ti jiäärikiɛn mëëdan mi yiëë wee bi cuɔ̱ŋ kärɔ̱diɛn. Thil ram mi wä no̱o̱ni kɛn wee ti jiäär mɛ bia wä guɔ̱ɔ̱ri yɛ yɛn dɔk. Ci dɔakri kɔn ba guël kɔn yäŋ ɛn a gar mɛ la wä ken ŋɔny mɛ bɛ ŋɔny kɛn ci dɔakri kɔn mɛ ya wä guël ɛ kɔn kɛn ti jiääri kɔn. Ni kɛ ɣöö go̱o̱r raan ɛn ɣöö bɛ dɔk bɛ lät kä. Kɛ ji̱ raan mɔ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi na bikɛ lät kä mɔ bi supporter ku bikɛ go̱o̱r bikɛ moc guäär naan ɛn bikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n bikɛ ba ŋu lɛl di thi̱n. We know all this. Ti jiaar yɛn ti yipɛ ben kɛ ɣöö nakä na dɔk ti kɛ ti jiaar ni go̱o̱l. Kɛ nɛy ni go̱o̱l. Cikɛ dɔk te la cɔal kɛ dɔk, dhɔr ni cɔal kɛ dɔk. Ɛ jɛn gua̱a̱m bä ka̱m yɛn ɔ, yɛn dɔk ti kɔn in kärɛ liŋ ti kɔn in la̱r kɛ di̱t dɔk bikɛ wä jiɛ ya ciɛɛr kä tin kɔŋ bä nyɔn ɛ no̱o̱ raar tämɛ. Mä wa̱a̱ thuɔ̱k, ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ kɛ ta̱a̱m kä ɣöö cä la bä ram mä la ɣöö kɛ ta̱a̱m bä niɛŋ ɛ kenɛ ni ben. And then bä jiɛɛn bä wä nyɔn ɛ ka̱m raar. Min in division nan in kua dɔk kualɛ la̱thi̱n kɛ nɛy ti kɔn bɛ no̱o̱n raar a bia jɛ nɛn bɛ ciɛɛr. Ram mä lueek ɛ ni nan thilɛ diɛr mi yɔal kɛ ŋumɛ ti thi̱n. Thilɛ lueŋ mi ben ɣän dɔk ko dɔk mä lo̱k kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛ kiɛɛr kɛn tuaar ikɔn ɛ kɛn. Wuni nɛ ga̱a̱c inan min lar kɛ bä duɔ̱ɔ̱c bi lac. Wuni ga̱a̱c inan ni cie man dee na näk kɛn. A yɛn kuɛ guic in ɣöö guic ila dap ni rɔɔdɛ jiɛɛŋ in nɛn gɔaa wu. Ɛ ti kɔn dee wä ki̱r ɛ puc ɛ nɛy ti ala wä ti tɔ, ala wä tɔ nɛy ti cia mature enough ti tɔ intellectually. Ɛ bä ga̱a̱c du, ɛ bä ga̱a̱c cop, ɛ bä duɔ̱ɔ̱c bi lac. Ɛ ti kɔn dee kä kɛrɛ ram mi mɔ intellectual puc, mi mɔ mature enough. Kä deri na allow wä kä kɛr kɛn ti kɔn. Ɛ ti kɔn ci la mature enough. Ɛn ga̱a̱c yɛ kulɛ ci wä bi duɔ̱ɔ̱c bi la yɛ thilɛ ciɛ mani pucä. Mi wi̱i̱ na wä remind kɛ jɛ kui̱ jɛn wä ben a nään dhɔr in yal kɛ dɔk. Kɔn dɔk ka̱n ɛn ɛ wi̱i̱. Mi wanɛ wee naan raan kä rɔ̱dan banɛ ku wi̱i̱ kɛ gɔaa bi ram mi ken wi̱i̱ bɛ wi̱i̱ kɛ puc. Kɔ dɔk mi wi̱i̱ wee nak kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Ɛ kiɛɛr kɛ ni naan in duŋdi naan ya dee kiɛɛr intellectually. Ɛ bä ga̱a̱c cop bä duɔ̱ɔ̱c bi lac. Ɛn ɛ yɛn ɔ. Ɛn ga̱a̱c tɛ ciɛ mani. Mi kui̱ ni kɛn. Cuɛrɛ diw ni ɣöö nɛy dee kui̱ yan a dee juɔ̱ny dhɔr in yal ɛ dɔk. Dɔk jɛn ji̱ ku ben nään däk dee ni ɣöö ba däk kɛ tet wur mi yɔal ɛ Kuɔl Tap. Kɔn ti kɔn intellectual i̱ yak dee ja̱ ba ki̱i̱r in ti kɔn. Mi guur ni no̱o̱ŋ wec bɛ te peace. Tɛkɛ dee bi na buɔc bi jiö ti yuɔrɛ cu ja bia ki̱i̱r. Cɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa nɔ kä jɛ cuth ni ŋi̱thdun. Yɛn dɔk ti kɔn in la ɣöö tɔ̱ dɔk tin ta̱k ta̱ŋ di kɔn. Dɔ̱ɔ̱nan banɛ fix kɛ reality. Canɛ fix kɛ ɣöö tɛkɛ ga̱a̱c mi te ciëman in kɛ dɔk ɛ ba wee ɛ wur mi yɛ jɛ. Ɛ jɛ ɛ bä duɔ̱ɔ̱c bi lac dhɔr in yal kɛ dɔk. Ɛ ram mi jiɛn ɔn ki̱i̱th jɛ ni nan bi wä lac nɛn puɔ̱nydɛ run. Kä mi wee lac run bɛ ga̱a̱c bɛ kui̱ yin ɣöö ni bi wä lac jɛ ŋu. Ti kɔn cakɛ go̱r ram mi cɔl rɔɔdɛ intellectual ɛn ɣöö bɛ kɛ jɔɔc nyal cakɛ go̱r in ti kɔn. Ɣän la jiö na nɛ ti kɔn la wa wee ɛ tɛ gat juŋ mɛ la ɣöö ɛ ca naŋ rɛy yuɔl. Cakɛ la go̱o̱r ɛ dee kɛ ki̱i̱r ti kɔn. Kɔn ti kɔn cikɛ nyi ram mɔ yi intellectual ti kɔn, ti kɔn nyuakɛ ni liak ɛ jak kä ɣöö ba increase kɛn. Mi la liŋ imɛnɛ ni na la wa ɛ ji̱ ka̱ny ki̱i̱r kɔn ɛ ti mi na la kiɛɛr kɛ ɛ wuni lɔ kä mëëdan ɛ kiɛɛr kɛ kɛn. Ɛ ti kɔn la go̱r kɛn ɣöö den ka boc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ti kɔn cakɛ kit ɛ intellectual anymore. La kuakä puɔr bɛn wec mi go̱r jɛn ɣöö ba naŋ nhiam tɛt kuakä puɔr bɛn. Ba jiön ɛmɛ yuɔr ɛ lɛt. Mi yi̱ tamdɛ mi yɛ thuɔ̱k la tɛkɛ expiration. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ expiration. Nɛ kuël mɛ yɛ kual, mɛ la wä mɛ yɛ kual, mɛ yɛ päl ya nyɔk tim jɛ ɛn ɣöö ji̱n i̱ la bi kuël mɛ ran. Kuël ɛ wa̱a̱dɛ nɛ nyɔk kual mɛ yɛ päl. Ci wä nyɔk ri many ji̱n la bi kuël mɛ ran nɛ. Ŋäc jɛ ɛn ɣöö yɛ päl. Mɛ wi̱c yɛ wä ri many jɛ. Derɛ nyieny jɛ kä run derɛ wä jiöri nath ɛ ɣöö cɛ cɔl ɛ kuël. Kä kuël for how long? Mɛ yɛ päl kɛ 5 to 4 years ago. Derɛ bi nyɔk cɔl ɛ kuël. Ma ji̱ raan ji̱ attack jɔ. Ɛn ɔ ji̱ raan ji̱ attack, mi gui̱ni jɛ kin raan attack, ma ji̱ attack. Nɛn kuël ila kual yio̱w raar kɛn tämɛ, ɛ la wä ba yio̱w ba kual kɛn. Ca la wa wä nyɔk jiö ji̱n kuël. Cäŋ ya yiɛn ɛ ba lath kä sijin. Ca wä nyɔk ni jiö ji̱n kuël, ɛn ɛmɔ ɛ case mi dɔ̱ŋ ɛnɔ. Mu la nɛn yɛn ɛ raan mi ya naŋ kä sijin ɔ. Ca naŋ kä sijin ɛ la ɣöö nɛ naŋ kä jɛ mɛ cɔal yɛ criminal. La wa ba wä kɔn approve nɛ court ɛn ɣöö jɛn ɛ criminal or not. Nɛ court ɛ blow ɛ wa̱a̱dɛ ɛ raan mɔ naŋ ɛ jɛ mɔ. Jɛn ɛ la ɣöö ɛn jɛn ɛ innocent. Mä la ɣöö ba wä approve nɛ court of law ɛn ɣöö jɛn ɛ guilty or not. Ɛ innocent, mɔ la naŋ jɛ, mɔ naŋ jɛ innocent. Kɔn ɛn ti kɔn ya gɔrä jɔɔdɛ. La go̱r kɛ jɛ nu ɛn ɔ kualɛ ɔ muɛɛr ram bikɛ wä investigate ɔ wä naŋ kɛ jɛ nu innocent. Kɔmɛ yakɛ approve ɛn ti kɔn ya gɔ̱a̱r jɔɔdɛ, dɛ dir mi yal kɛ officer nan yi gɔ̱a̱r jɔɔdɛ. Ma thilɛ court mi dɛɛdɛ wä thi̱n. Ba tekɛ ram bikɛ wä approve ɛn ti kɔn ya gɔ̱a̱r jɔɔdɛ. Kɔn dee kɔn jiök kɔn ŋi̱i̱cdan kɛ low. Cä wä lɔŋ kä I enjoy it ɛn ɣöö bä wä lɔŋ. Kɛ kui̱ ŋɔaani mi wee wä di̱t ɛn dhɔran inan. Canɛ bi enjoy kɔn diaal. Bɛ get worse. Kä ɣöö yɛ get worse, ɛn jɛ ni kuanɛ lɛ lo̱o̱n kä day one. Ɛ jɛ ni lo̱o̱n ni kä day one. Ɛ tämɛ ɛn jɛn worse ɛn ɛ kuanɛ wee bɛ wä thi̱nɛ. Kɔn inan ni yɛn raan keth du bɛ wä ni jiäk kɛ yɛ. Riɛk mi wi̱i̱ approve ni wur jäŋä. Riɛk your problem mi wi̱i̱ approve ni wur jäŋä. Ni raan keth du bia wä ni jiäk yɛn ɛ yɛ. Mi ciɛ go̱ri bɛ wur jäŋä bɛ approve. Never even approve yourself wrong. Wur mi ŋäc kɔnɛ mi cɔalɛ Kuɔl Tap no̱o̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ciɛ no̱o̱ŋ dɔk. Mi tɛkɛ dɔak mi tɛkɛ riɛn dɛ wä lɔr thi̱n no̱o̱ŋ ɛ ja̱ŋ ɛ kumɛ jäŋä ni no̱o̱ŋ jɛ. Ca cɔl ɛ kumɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca cɔl ɛ kumɛ ji̱ nuupɛ ni naan ɛ no̱o̱ŋ jɛ. Ɛn tɛkɛ approval te la ɣöö te mä ci kulɛ nyan kɛn kɛ wur jäŋä mä yi di̱n ni diɛr mi yɔal kɛ Kuoth wur mi yɔal ɛ ta keriä. Mëë wa muc ni kɛ guɔ̱r ɛ wur jäŋä bɛ muc ni kɛ guɔ̱r. Kän ta ker ɛn tämɛ ya relief ɛ la ɣöö nɛ dhɔr in yɔal kɛ dɔk kä ka̱n ɛ buɔ. Ɛn ta ker bɛ tɛkɛ baŋ ni jäl kɛ jɛ. In kuɔl ɛn ti kɔn mi wi̱i̱ kɛ wä la̱r. Mi wi̱i̱ kɛ wä la̱r. Dhɔr yɔal kɛ dɔk ɛn tämɛ li̱p ni ci̱n bi la kɛ wur jäŋä la. Wur jäŋä ci wä ja̱a̱ bɛ kɔn confuse. Wur jäŋä mä la mɛri ji̱ piny, ɛ bɛ ji̱ bi rɔɔdu pal piny. Ɛ jɛn ɛ wur dämɛ gɔaa, ɛ raan dämɛ gɔaa. Wur jäŋä ci wä ja̱a̱ bɛ yɛ confuse. Nyothɛ jɛ tɛkɛ mä yi̱t guut dueer ŋi̱thdun. Ŋäcni yɛn wur jäŋ mëë yɛ cop dhɔr in cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathir. La bulɛ kɛ yɛrɛ rɛc. Ciɛ bä wä kä PG däk kɛ mi ni duel wal kɛ jɛn diɛr mi yɔal kɛ helicopter nan wɛ wä jur. The same thing rɛy lɔkä nɔ. Di wä ji̱n dui̱r yɛn ji̱th ji̱n tɛk mi yi kän. Ti tɛk mi gui yi la wä yi kän kä wur jäŋä. Kɛ gui yini jɛ wä dhɔr yɔal ɛ dɔk ni tan ɛ ɣɛn tɛk mi bi gaat wä thi̱n. Kɛn ɔ muny mi a ka̱m ni ɛ ji̱ Kuoth. Dhɔr yɔal ɛ dɔk kɛn ja̱ŋ ɛmɛ mä wiac ɛ wä lɛl kɛ lil inan bɛ na bul in dhɔr anan. Mä kac jɛ ba ruac nyɔ. Ja̱ŋ ciɛ ram mi gɔaa. Ja̱ŋ ciɛ ram mi gɔaa. No mɛ rɛl cia ɛ piep bɛ rɛ kä cia jɛ guɔ̱ɔ̱r. No. Thilɛ jɛ. Wur jäŋ ɛn dhɔr anan mä wee wä thuɔ̱ŋ gua̱th rɛ kɔn in min tɛth thi̱n in tämɛ. Riɛkdɛ min dee la ɣöö min guɛc kɛ wur jäŋä. Ɛ ɣöö nɛn ŋuɛ̈tni ben tiɛw. Mi wa wä ka̱c nɛ Warap lɛ, ɛ puc, cɛ käc ka̱c nɛ lɛc nɛ ŋuɛ̈tni ti kɛl kɛl ɛ bulɔ. Bɛ dak dhɔriɛn. Ɛ jɛ riɛk wur jäŋä nɔ min concept min guɛc kɛ wur jäŋä. Thilɛ concept mi dɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈tni ben tiɛw nɛ riek bi̱i̱ mɛ. Dee däm ɛn ɛn gua̱a̱n tɛ thi̱n ɛ kɛn. Cuɔrɛ di wee riek bi̱i̱ mi naan tɛkɛ buɔ̱m kä Unity State naan thilɛ buɔ̱m. Kɔn ti kɔn dekɛ gua̱c kɛ jɛ kɛ wuni bä tiɛw ɛn kɔn mac naan ya ŋäthni jɛ kɛ wur jäŋä ɛn ti kɔn dekɛ gua̱c kɛ wuni bä tiɛw. Wuni bä tiɛw mɛ ya diɛn go̱o̱r kuɛl mɛ wuɔth kɛn jɛ kɛn a bikɛ wärɛ ja̱a̱ni dee wuth kɛn ɛ ba wuth kɛn ɛ la wee wec jäŋä bɛ wiɛk. Kä riek bim dee ku pal näk ɛmɔ cɛ mɛ ya ku mɔ ku prɔɔt kɛ jɛn ɣöö dee cap dee näk. Wuni bä tiɛw dee diɛn go̱r gua̱a̱m dee wuth kɛ ɛ bikɛ wuth ɛ ba ja̱a̱ŋ ba kulɛ wä näk kɛn. Dee nyɔɔn rɔ diɛn ɛ bar kä bä tiɛw ɛ kual wä luäk nɛ ja̱a̱ŋ kiɛn go̱r kɛ ba luäk kɛn. Ɛn min bä la̱r yɛ kɔn, especially bɛ dhiat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni a cuŋ ni kɔn ɛ bum. Ɛn min bä la̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ruac yɛ mi na ruac yɛ kɛ nɛy di̱t kɔn in ci bɛ raar dhɔr in yɔal ɛ dɔk la̱r kɛ ti taŋ taŋ kɛn kä tɔ̱ nɛy rɛy a wee dɔk ya kɔc kumɛ kɛn kä ka̱n ɛmɛ kuɔm kɛ buɔ̱m ëëdan. La cuŋ raan ni kɛn ɛ garman la ɣöö mi yɛ wä leny, and then ba jiɔ welcome. Min bä la̱r kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni nɛmɛ. Mä guiy jɛ la ɣöö jɛn tɛk mä la ɣöö mä bi kɔn tiam thi̱n. Ŋäcni ni jɛn ɣöö bɛ naan nä duun ɣöö banɛ luɔ̱ŋ. Thilɛ mä la jakɛ naath la ɣöö bikɛ li̱w thi̱n kä la pal kɛ yɛ wä. Ŋäcni yɛn ɛn dirɛ mi yal kɛ mëë go̱o̱r nɛ South Sudan ni yɛ kɔn naŋ ni rundan di. Kä cɔyni kɔn ni no̱o̱ŋ lia̱a̱dan ɛmɛ bɛ la easy lɔ̱ŋ. Petrol nan tekɛ bän ti wä wanɛ mi canɛ luɔ̱ŋ ɛ ga̱a̱n tɛmɛ luɔ̱ŋ ni ni jɛ ga̱a̱n tɛmɛ kuanɛ kɛ pän tɔ diaal lɔ. Kɛnɛ petrol nan tekɛ Makal. Wur jäŋä derɛ shut down. Kɛ wur jäŋä ti kɔn kuanɛ kɔn kuakä lɛ sar wukɛ. No̱o̱ŋ kɛ mäc kɛ codiɛn. Ɛ jɛn petrol nan tekɛ Unity State kɛnɛ mi nan tekɛ Makal. Diɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö mi canɛ wä ni kä jɛ ni kɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn imɔ diɔ̱kdiɛn mɔ cɔɔy in diɔ̱kdiɛn inɔ. Ko cɔɔy ni wurɛ jäŋä kɛ cɔɔy in da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ thil kɛ dhieecdiɛn kɛnɛ kɛ diɛr mi yɔal kɛ ŋuandiɛn. Cɔɔy ni kɛ ɛ jɛn ɣöö yɔl bä tiɛw mi yan ɛ shut down. Ɛ jɛn ɣöö yɔl Makal mi yan ɛ shut down. Mi yan ɛ kɛ wä päl in te yien tɔ bä. Tëë nɛ wä shut down ni nɛ jɛn center mi naan in te thi̱n ɛ wur jäŋä. Kä shut down dɛ ɛ ɣöö kɔn ɛ buɔ̱ni kɔn banɛ kɛ cɔn, buɔ̱ni kɔn banɛ kɛ cɔn. Dhɔr yual ɛ Bor mi ka̱n ɛ ni nyɔɔt däk. Kɛ ɣöö min go̱o̱r kɛ wuni Bor. Min go̱o̱r kɛ wuni Bor. Dhɔr yual ɛ Bor mi ka̱n ɛ ni nyɔɔt däk. Wuni Bor cikɛ dee mɛ liɛŋ. Ko kɛn yikɛ ji̱ diɛɛr mi yual kɛ ji̱ alɛ ni̱l in wuni Bor pua̱nykiɛn. Ko mi yiëë jiɛn ɛ ruac inan in ruac kɛ wur mi yual ɛ Kuɔl Manyaŋ. Nɛy ri yual kɛ Bor cikɛ wuni Jɔŋley. Nɛy yual kɛ Bor a la yɛn ɛn gɔaa jɛ cuth ri ŋi̱thdun cikɛ wuni Jɔŋley. Kä wec inan cuɔp ni thi̱n kɛ diɛt ti yɔal kɛ buni. Wec nuɔ̱ɔ̱ri kɛn li̱t ɛn inan cupä thi̱n kɛ buni. Ŋa̱c kɛ cä kɔc wä kɛn jɛ rɛy ɛmɔ mëëdan. Nɛ ɛn jɔr nɛ ɛn dhɔr in cɔal kɛ dhiam dhiam ni kä rɔadɛ cieŋ yi käny ni na piny ni kɛn dhiam dhiam ni kä rɔadɛ däk ɛn dhɔr in cɔal kɛ Bor. Dhiam dhiam ɛ wa̱a̱dɛ ni kä rɔadɛ jɛ kua päl in duɔth ɛ dɔŋɔ. Yiëŋ yi wä käny ni na piny thi̱n däk ɛn dhɔr in cɔal kɛ Bor kä wuni Bor in kɔn cikɛ wuni Jɔŋley. Mi yiëë liŋ ni kä ruac wur mi yɔl ɛ Kuɔl Manyaŋ inan ɛn ti kɔn yikɛ wuni Jɔŋley ɛn ti kɔn. A mak it promise cɛ kam yɛ kä jɛ ba̱ny yɛn ɛ yɛn ɔ. Kɔn ɛn dier ti yɔl kɛ buɔ̱n ti kɔn in ya kam kɔn ɛ Kuoth ɛn tämɛ ti jäl kɛ rɛy yiër. Wuni dhɔr in cɔal kɛ Bor. Kä ya ca lɛ ɛ kä mëëdan ɛ kɔn ɛ tɛmɛ ya kɔc lɛ rɛy ɛ kɔ ɛ jɛ la̱r kɛ kɛ ba nyɔk nin ɛ kɛn ɛ wä jiɛ. Kɔn ɛ ri ti. Kɛn ɛ ti lo̱k kɛ repetition kɔn ɛ la kuɔk kɛn ɛ thi̱n ɛ kɛn lo̱k kɛn ɛ jɛn wä ba repeat ɛ nyɔk. Bä bi na kulɛ wee yɛ gari ni ti ya kɔc lɛl jiäk mëëdan. Ko mɔ jiäk ram mɛ la wä go̱o̱r jiɛn wä bɛ yi mislead ɔ. La ko mɛ la wä mɛ kini lär jɛ jiäk thi̱n. And then bɛ yo̱ ben bɛ la ruac ni jɛn kɛ jɛ, ruac ni jɛn kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ la jɛn ɛ ji̱n ram mëëdan mɛ gui yi thilɛ mɛ yi lär ni jɛ. Ɛ jɛn ɛ kɛ dɔŋ bi duɔl. Yan mɛ yiëë jiɛn inan lar kɛ kɛn ɛn tämɛ mi lar kɛ kɛn. Min an dhɔr yɔal kɛ Bor ciɛ part of dier min yɔal kɛ Alɛ Nil kɛ Jɔŋley. Ɛmɛ yɛ mak kä ji̱n ɛ gɔaa nɔ kä yɛ ba̱ny ji̱. Bulem ni mëëdan la ka̱m kɛ ni ɛ Lɔw. Ɛ Lɔw ɛn ti yadä. Ɛn täämɛ kuanɛ contribute kɔn diaal thut dueli kɔn ɛ jɛ lar kɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ti yadä kɛn. Cɛ ba̱ny ji̱ kä table wun ɛ yɛn ɔ kɔn diaal ɛn walɛ. Dhɔr in cɔal kɛ Bor ɛ jɛ lar kɛ yadä Nuɔ̱ɔ̱ri cu ja balɛ ka̱m ni ɛ Lɔw. Ko ŋäcni jɛ bä nɛn ɛ wa ɔ däk ni dhɔr Lɔw kä kɛn ɔ. Da̱kɛ jɛ kɛ jɛn the same history. Kɔn ɛ mä ya wee yadä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ɛ walɛ däk ɛ liɛŋ. But history diɛn ɛ i̱ bɛ raar kɛn ɛ däk Lɔw. Rɔɔn ɛnɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö ba lar i̱ yadä Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ cɛ. Kɔn mi ka̱n ɛ strategize kɛn dhɔr in cɔal kɛ Bor. Bor nan mi ka̱n ɛ in ɛ dä ɛn Bor nan bɛ nyin kɔn bɛ gaat kɔn bɛ kä ŋa̱r ŋa̱r bikɛ buut ɛ wuɔ̱r. I̱ bɛ rɛ run. Kɔn Bor nan mi wanɛ wä dä gaat kɔn cikɛ bi wur gua̱th ni kiɛn kɔn tɛth thi̱n. Ɛn Bor in tëë Kuɔl Manyaŋ thi̱n kɛnɛ wur mi yɔal kɛ Makuei Lueth. Palɛ kɛ wur mi yɔal ɛ Riek Machar kä Jubɛ. A jɛ la̱r kɛ mi la̱r kɛ jɛ kɛn ɛ dietdan. Palɛ yɛ kɛ duundɛ nɛy kɔn go̱o̱r kɛ näk ɛ kɛn. Lakɛ la mi yakä guiy in ti kɔn, mi yakä guiy in ti kɔn. Mi yakä guiy in ti kɔn la̱r kɛ kɛn ɛ kɛn nɛy ti. Ɛn ɛ lar kɛ wur mi cɔal kɛ Wulony is the same thing. Ɛ jɛ ɛn lar kɛ kɛn ɛn tämɛ. Ɛn dee jiɔni kɔn dhɔr in cɔal kɛ Bor. Mi ka̱n ɛn ɛ wä ca ciöör mi dɔ̱ŋ, mi ka̱n ɛn ɛ muc kɛ ciöör mi dɔ̱ŋ. Ɛ gɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ka̱n ɛ muc kɛ ciöör mi dɔ̱ŋ bɛ la gɔl Nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱ Bor kɔn ba kɔn nyɔn ɛ kɛn. Wala ɛ lar yɛn ɛ gɔaa ja̱a̱ŋ Bor kɔn ba kɔn nyɔn ɛ kɛn. Wi̱i̱ inan go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ la wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Canɛ bi lɛ lat ni ɣöö ya dääri ya this time. Wi̱i̱ inan go̱o̱ri ni jɛn ɣöö ba cɔl wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. A jɛn gua̱a̱th bä ba̱ny yɛn ɔ bi Kuoth bɛ yɛ poth gua̱thnikun diaal. Bia te mal. Bä nyin ti kɔn in la ɣöö go̱o̱ri ni ɣöö bä wä nyɔk ciër bä wä ciër. Kä mä la bi dɔa liŋkɛ ti kɔn in kiɛɛr kɛ nɛy ti kɔn in di̱t ti kɔn. Dhɔran ya dä kɔn dɔkɛ kɛn di̱t ti kɔn. Cu ɛ dui̱ri ji̱th. Nä kɛn kärɔ̱diɛn dhɔran ya däk mä kɛn tekɛ pi̱th mä dee la̱t ni yɛ dhɔran ya däk kɛn. Min nhiam yɛ ciɛɛr min rɛwdɛ bä jaa thi̱n te bä gäär ni yɛn te bä wä thi̱n. Kɛ mä jiɔ yɛ ta̱kɛ software mä dɔ̱ŋ mä la whether ciŋ bi luäŋ a deny thi̱n. Nɔ di ben ti kɔn experience ti kɔn wa ji̱n ta̱kɛ software mä dɔ̱ŋ mä ciŋ bi mi deny thi̱n. Bä duundu bɛ ka̱m ni raar whether ɛ ji̱n ɛ jiɛ wä no̱o̱ŋ ni kɛ nɛ dir mi yɔal kɛ mandis ni ja̱a̱ni thilɛ mandis jäŋ mɛ bi ŋä mi nyan. Mi dhal kɛ Riek Machar ɛn tämɛ thilɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi la nyan kɛ wur jiäŋ. Mandith Nuɔ̱ɔ̱rä mi cɔal kɛ Riek Machar mi nyan kɛ ɛn tämɛ jiɛk ɛn yɛ ba la yieen kɛ te baaŋni kɛ te la wä yi tɔ̱ kɛn ba la wä no̱o̱ni ji̱ West Africa kɛ ji̱ South Africa. Mana thilɛ mandith Nuɔ̱ɔ̱rä mi luaŋ kɛ wur jiäŋ. Mi nyoth yɛn ɔ yi pet. I guess nɛ nyi Riek Machar ma dee wä go̱o̱rä ja̱a̱ndiɛn ɛ kɛn. Dee wä go̱o̱rä wur jiäŋ ɛ kɛn mä la wä mä tɛkɛ mä diɛw kɛ Riek Machar ma dee kɛ yun ɔ raar. Mä wa gaat kɔn ni kɔn ni tɔ gaat tɛn a wä ŋa̱c ŋɔa kɛn mä wa nyin ɛn wa go̱o̱r na. Thilɛ ram mi bi nɛn dir mi yal kɛ SSBC nan ca duurɛ ya la pal wä thilɛ mi ya dil kɛn mi dee wee ya dir raar kɛn. Kä my software in jäl kɛ now. Ciɛ lia. Mi tɛk mi la wä bi gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ba ya bɛ liŋ thi̱n kɛn wa ya ka̱m raar ni kɛn jɛn SSBC nan. Ɛn nɛmɛ ka̱n ɛ nɔ raar kɛn ɛn nɛmɛ ya ŋuɔk mɛ ya tha̱a̱n ɛ ŋuɔk kɛn ɛ ken ɛ bɛ raar kä media now. Mi yɛ jiɛ mi la kuay ɛ la nɔ bi mɔ mi yɛ jiɛ la bi gɛ Nuɔ̱ɔ̱rä la ɣöö mɛ la ɣöö. Ta̱nɛ kɛ i̱ bi dɛ ni jɔɔdɛ. Mɔ la jiɛ ji̱ käm ni jɛ mɔ käm ni jɛ for life. Mi guic jɛ bɛ la dɔŋ mɛ ni ji̱ wala ɛ gat maar bɛ ka̱m ni raar bɛ yuɔ ka̱m ji̱. Mi nyaanɛ ni ji̱ la ɣöö nyaanɛ ji̱ ni ɣöö biɛ ka̱m raar. Ɛmɛ la mar yɛn ɛn gɔaa kä la kuay repeat kä bɛ nyɔn kɛ repeat. Mi tɛkɛ dɔŋ mɛn mi gɔaa mi mɔ dɔŋ mɛn mi la ɣöö kɔn wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cäŋ den ɛ wä report dhɛn ni kä mi lan kɛ ja̱a̱ŋ bä. Läri jɛ. Läri jɛ kä piɛl pɔrɔrɛ ni bɛ ka̱m ni raar. Mi yi̱ jiɔ SSBC diɛn inan. Thilɛ ma dee ŋä jiɔ kɛn ji̱ SSBC nan ɛ ca dee luäŋ ɛ ka̱m raar nɛ thilɛ. Thilɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn nɛmɛ ɛn software in an kua create. Ɛ gat ma very smart mi yɛ ŋa̱c yɛ guɛc in go̱o̱rɛ jɛ ni bɛ wä jiäk kɛ jɛ. Ŋa̱c ɛ wɛy rɛn ɣöö bɛ wä jiäätdi. So dee jiön kɔn ɛn ɣöö jiɛn an dee ka̱m kɔn ɛnɔ, bi Kuoth bɛ te kɛɛl ɛ kɔn gua̱thni kɔn diaal. Min an yɛ bɛ raar min an yi lɔcdɛ yɛ kɛy ɛlɔ̱ŋ wä run. Tɛ gatdan in an yɛ dirɛ min yal kɛ video rɛ min an yɛ lɛl. Tɛk nɛy rɛ a go̱o̱rɛ bä jäkɛ. First of all, ciɛ bi la ciɛm kä ɣöö dirɛ min yal kɛ video rɛ dee säp. Ɛnɔ kɔn la guɛy mɛ la ɣöö mi bi gɔlan bɛ wä no̱o̱ŋ buaarɛ ni ɣöö dee sääp kä dee bɛ nyɔk post kä ba wä liŋ. Ɛn la kua guic ni condition ti kɔn in la ɣöö ci ram mi dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ bi wä jiɛ rum kɛ jɛ gɔlan. Ɛnɔ la guɛy ni ti kɔn in la ɣöö luɔr kɛ ni gɔlan kɛ ni rɛ kɔn in kɛn bä post. But ɛn ni ji̱i̱dɛ ɛ la ɣöö ta̱a̱ ni ji̱i̱dɛ. Ɛnɔ mi wa̱a̱cɛ wä ji̱. Ciɛ ɣöö cä jieen ɛ cä yɛ käm raar. Mi wa̱a̱cɛ wä nyɔk jiäk cɛ nɛ min ta̱kä ɣöö ɛn ta̱kä research ni kɛ. Mi wa̱a̱cɛ wä nyɔk jiäk, bä jäni jɛ raan. Ɛn ku jɛ puɔth la ji̱n ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ ni ji̱. Thilɛ mɛ go̱o̱rɛ kä thaydä. Duundɛ ɣöö kä ca jɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ publish. Ɛ ba kulɛ wä liŋ ɛ wur mi dɔ̱ŋ. Ɛ bɛ na jiö yɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ wee temɛ nɛ temɛ nɛ. Ɛnɔ. So ni yɛn ɔ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö ɛn mi yɛ bɛ raar ni lɔcdɛ yɛ cam ɛlɔ̱ŋ. Ka lɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bä sääm ni jɛ, ci lɔcdɛ yɛ ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ kä lɔcdɛ yɛ ŋɛɛny ni kɛ jɛn ni ɣöö wecdan di̱t ɛ ciɛ wec mi tɔt. Ɛnɔ mi yiëë jieen ɛ nɛ wec lɔkä nɔmɔ. Nɛ dier mi yual kɛ ma yɔm ala wa pa̱a̱r kɛ jɛ mɔ ja dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ mi yiëë wä jiee bä nɛ dan ɛ la no̱o̱ŋ in kui̱ bɛ lɛn kä ɣöö ma yɔm kɛnɛ dhɔr in yual kɛ dɔk ɛn dɔk mëë dan ɛ ɣöö ka̱n ni ŋa̱c ɛn ɣöö mi ya continue mi ya kɛ puɔm. Ɛ ci na wä dääk ni rɔ̱diɛn la muɔc ɛn kɛ ɣöö bikɛ te two county. Nɛn dhɔr in yual kɛ dɔk mëëdan. Thilɛ, yani mi yiëë wä jiee. Yani tekɛ buruany ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mi yiëë wä jiee jɛ kuɛ wä nööŋ ni kɛ Jagɛy, and then bɛ nööŋ diɛɛr mi yual kɛ former kɔn ni Jagɛy mëëdan. Everybody know that ɛn ɣöö dee la county. Ɛ nyuɔ̱ŋ, everybody know that ɛn ɣöö dee la county. Ɛn dhɔr in yual kɛ lɛr mëë ya bɛ da̱a̱k kä rɛw. Yani cikɛ wä la ni four county. Tɛ la ɣöö kɛ nɛy tɛ la ɣöö it's very hard ɛn ɣöö dee raan dee rɛ coth rɛydiɛn. A jɛn ila kual ɛ guic ko̱o̱n ila kuardiɛn cɔl ɛ greater diɛn mi yɔal kɛ ɛ gua̱a̱th ëëdan ila tɛk kɛl ni te diaal lɔ. Kä there was a reason mi la kua provide. Ko̱mi yɛ jiɛn culture ikiɛn ɛn do̱ nyiëëthkiɛn ɛn nyin bo̱o̱liɛn ɛn ŋuni ɛn kɛl ɔ. Yani kɛ nɛy te is very hard ɛn ɣöö kɛn tɛk kɛ nɛy te dee bi coth ni rɛydiɛn ɛn tämɛ. Mä wëë la guɛyɛ kɛ bä lɛ guic cärɛ nɛy a tueethnikɛ. Kɔmi wëë kuec cɔl ɛn South area kɛn li̱dɛ culture ɛ kɛl. Thil culture mä deri wëë ɛ dee guɛɛl ɛ rɔɔdɛ thilɛ jɛ. Mi yi ku wä kɛn Unity State bä ɛn ni wä rɔɔdɛ wä guɛl bɛ wä la na räw thi̱n. Mi wɛ wä la culture kä diɛr mi yual kɛ duŋ bo̱o̱l ɛmɛ ɛn do̱ny bo̱o̱l ɛmɛ kɛn li̱dɛ kä Unity State bɛ wä la kɛl ɔ. Ɛn ɛ räw inan in mi ya wee pua̱r kɛ bo̱o̱r. Bi ɛ wä jɛ la wee bi räw bɛ wä guɛl. Ɛn ɛ jɛn ɔ kä rɔaadɛ ni wä rɔɔdɛ min la wä guɛl kä Unity State. But mi yi wä kä do̱ny nyiet, mi yi wä kä ŋu, mi yi wä kä do̱ny ŋuɛni, mi yi wä whatever, la wä la nɛn kɛl ɔ. Ɛ räw kä rɔaadɛ ni la wä wä te different. So mi yiëë jiɛ wi̱i̱ kɛl mi yi raan ben la wä bɛ dispute bɛ la thi̱n la too tough alɔŋ. La go̱o̱rɛ wee yɛn wä bia rɔ dun settle lɛn gɔaa bia jɛ fix. Ciɛ ti kɔn yɛ ciɛɛr kä yɛ kä diet inan, diet ma yɔam inan. Diet inan, diet inan lat inan a thuɔ̱k. Mi lar jɛ ni wä wuni gat dämaar bia pɛl ni ja̱a̱ŋ mä ta̱a̱k mɛ, mä wiaa lat mɛ wiaa wä kui̱. Kä ram mi la thuɔ̱k always. Ci ɛn jɛn, ci, is not your enemy. It's not your enemy. La lär ni na thuɔ̱k bɛ kulɛ nyan ni jɛ. Yan mi yiëë jiɛn tämɛ nɛn dhɔr in cɔal kɛ Mayom puɔ̱nydɛ tämɛ tɛkɛ di̱t ti ku pac ɛn ɣöö wuni ɛ cia la wuni ja̱a̱ni. Inɛ kɔn kuɛ ja̱a̱ŋ kuɛ kɛ support. It happened so many times. Ci na yiëë li̱w thi̱n ɛn inan kä di̱t tɔ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ɛ kɛn kɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä kä kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri dee thuɔ̱k dee la̱r ɛ kɛn. Ci na yiëë li̱w thi̱n. First of all, naŋ a bä nɛn wun, nɛn woc wun mi yɔal ɛ ga̱y ma cäk ɛ bɛ woc dhɔr yɔal kɛ Unity State. Ɛ bɛ wä te rɛ ja̱a̱n in tämɛ. Ma ni nan nɛn lo̱k dieth ɛn ga̱y dee nä. Kɛ ga̱y jiɛc ɛ go̱r ɛ bɛ nyieny kɛ ji̱ bä tiɛw. Ɛn ga̱y duŋ thil ɛ ken rɔɔdɛ pal ɛn ga̱y ɛ ram mi dee li̱w ni ɛn. Kɛ wur mi yɛ go̱r ɛn ɣöö shabab ti kɔn jiäl kɛɛl kɛ jɛ kä liɛŋ kɛ ruacdɛ. And then dee wä jiɔni kɛ nyieny kɛ ji̱ bä tiɛw. Yan mi yiëë jiɛ mi na lär rɔɔdɛ kä Bentiu. Biɛl ɛ liŋ ni kɛn shabab. Muc ba wä liŋ ɛ diet cɛ i̱ la thuɔ̱k already. Deal done. Biɛl ɛ liŋ ni kɛn gaat Bentiu ɛn tɔ gaat Bentiu. But ba recover kɛn, cäŋ bɛ tam bɛ naŋ bä. Ɛnɔ. Bentiu ɛn tämɛ, cɛ kɔc. Kä kɔc in kɔc kɛ jɛ mi lo̱k kɛ thi̱n ɛn ɣöö, okay, mä yɛ kɔc. Den ɛ rɛy ja̱a̱ŋ. Cäŋ ba la bä nyɔɔn kɔn a dhiec piny ɛ kɛn bä. A jɛ ɛn in diɛw kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ma dɔŋ ɛn ɣöö Bentiu, okay, mä yɛ kɔc yu. Okay. Kä in gat Bentiu ma yar diɛn guic ala ɣöö kɛn in te a lär rɔ diɛn a yi̱k a jiɛ. Ma jɛ kua rɛy ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. But ni ɣöö kɛn nɛ gat Bentiu ni ti shabab. Ci gat muɔɔr yiɛ contact. Wurɛ nɛ mɛ. Contact kɔn nɛ mɛ, kɔn tɛkɛ te banɛ pän. Banɛ kɛ decline kɛ diɛr mi yɔal kɛ rɛy rini kɔn. Ɛ jɛn puɔ̱ny ri kä mi mɔ riɛk nɛ mɛ ta̱n lɛ thi̱n ɛn tämɛ. Mi ci lɛ ri duɔ̱ɔ̱r ɣöö wurɛ let it go. Yan mi yiëë jiɛ min cɔal kɛ reconciliation ɛn ɣöö yɛn bia rɔ̱dun päläkä. La bɛ näkä yɛn ɛ kamnikun näkä ɣöö bia ruac. Thilɛ päläkä mä thilɛ rɛydɛ thilɛ ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi yiëë jiɛ kä history wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ päläkä mä thilɛ ruac thilɛ jɛ. So ma in bä pek ŋuanɔ, ma in, jɛn, kɛn ti kɔn in bɛ raar, dunɔ min ba raar wen ba raar kɛ direct kɛ di̱t dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Especially a bi cɔl i̱ di̱t dɔk bä kɛ di̱t dhɔr in cɔal kɛ lɛr ɛ cɛp. Ɛnɔ. Kɔn di̱t dhɔr in cɔal kɛ dɔk cakɛ bi both riŋ baŋ. Ɛnɔ. Tɛkɛ ram mä la wä ci rɔɔdɛ ŋuɔ̱ɔ̱n ɛ lɛr inan cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛ lɛr inan tɛkɛ rɛy dapä by bus within dhɔr in yual kɛ lɛr. Kɔ Riɛk la wi̱i̱ ŋi̱i̱c ni rɔɔdu yiëë ŋäc ɛn ɣöö tɛkɛ ram mä dap kɛ by bus in dhɔr in yual kɛ lɛr. Ɛn wur mi yɛn ɛ wut dɔk. Ɛn wur mi yɛn ɛ wut lɛrä. Kɛ mä dap kɛ ji̱ by bus nɛ wi̱c inan. Biɛ ŋa̱c bä mi nɛ gat tëë kɔn ëë ca bä dap kä USA in tämɛ kɛ citizen ni of USA by birth. Ɛn ɔ ka̱n ɛn liŋ ɛn ëë kɔn wee kä gat lä kɛn ɛ yiëë cikɛ lan ëë dee ma tali min. Ɛn gat ti kɔn ya bä dap kä USA ɛn diɛt mi yɔl ɛ citizenship dɛ thilɛ gua̱ ci wä go̱rä jɛ. Wä ni ji̱n ɛn gua̱n an ɛn la wä min la wä ɛ ben dɔŋ mɛ ni gat raar ɛ bä kɛ thi̱n. Bɛ ni raar kɛ buaadɛ min buuri ni la wä thilɛ interview mɛ go̱rɛ. First of all nɛ USA ma la naŋ a ji̱ ji̱n guän ga̱a̱n la wä ŋa̱a̱t jiäŋ yi̱k ɛ dap ni kä Africa. Kä yi la citizen of USA. It's very easy lɔŋ ɛn ɣöö bi gaatku bikɛ nööŋ. Kɛ kua gua̱ndiɛn kua consider a citizen. Mëë nɛ ŋa̱a̱t pua̱nykiɛn wa consider a citizen. Ɛ humiliation nan yi ben kɔn ɛn ki̱n ji̱n la go̱r jɛn ɣöö dee lat wi̱i̱ ran ɛ dee kulɛ cuŋ ni dee gɔaa. Min la ɣöö ni ram mi nan dap kä any, kä that county. Bɛ na bi jam nɔ di bɛ nɛ part of that county. Ɛn täämɛ dap ɛ Wulaŋ ɛn täämɛ derɛ luäŋ ɛ ga̱a̱ ɛn täämɛ. Derɛ ga̱a̱ mɛ kuaŋ ɛ dap kɛ Wulaŋ ɛn ɛn. Ma ŋi̱th mi kui̱ni jɛn ɛ jɛn deŋ ɛ ga̱a̱, but ɛn originally dap ɛ kɛ Wulaŋ. Ɛ example mɛ kamɛ ni ɛ ji̱n ɛ yɛn ɔ. Originally puɔ̱nydä by myself ŋa̱c my gua̱a̱ ya̱ŋ ɛ dap thi̱n. Kɔn ɛ United States inan in kun a kuk ɛ jiɛɛn wäkɛ kä state. Ɛn i̱ gat mä ya dap kä New York kä cɛ wä kä diɛr cieŋ yi ben ɛn kä Minnesota. La ŋäc yɛ det gua̱a̱n dap ɛ thi̱n. Dap ɛ kä New York but cɛ bä cieŋ kä Minnesota. Nɛn ti kɔn in dap ɛ kä Omaha, Nebraska ɛn tämɛ yi wä cieŋ ni kä New York, New York. But wä raan ɛ wä lar ɛ dap ɛ kä Nebraska. Yan mi yi kɔn mi nɛ kɔn mi yan ɛ kɛ bi ŋi̱i̱c fairly. Banɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ wɛy nan ŋi̱i̱c ni kɛ wur mi yual ɛ Bul Buron. Ɛ wɛy nan wuni ɛ confuse. Ɛ jɛ ni lat ɛ kɔn ɛ wur jäŋ ɛn tämɛ. Riam ɛ kɔn nhiam kɛnɛ jɔk kɛ ŋu ci raan ɛ ŋäc ɛn ɣöö jɛn ɛ ni lär ɛ ni ŋu. First of all nɛ wun wä ni mä ken ɛn nyuɔth ɛn ɣöö ya moc ɛ gar bä kɛ. Ɛn nɛ yɛn ɔ nɛ gar nan nɛ kä ruaadɛ tɛkɛ nɛ yɛ confuse. Nɛ gar nan nɛ kä ruaadɛ gar nan bä kɛ li kɔn ɛn kiɛ jeny mä cikɛ pɛn wi̱i̱ rin mɛ mɛ. What can I do? Min dee la ni ŋuɔ̱n. Ɛ maŋ mɛ ya kamä ɛn ɣöö la bä wun wärä. Kä mi jiɛw jiɛn ti kɔn kua play ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Lol Gatkuɔth. Yani kɛ very hard ɛn ti kɔn wuni ɛn ɣöö cu ja ba i̱ moc hard time kɛn. Mi ŋäci gɔl an ca i̱ bi moc hard time kɛn ɛn ti kɔn. Moc kɛ kɛ gua̱a̱th in bikɛ la̱th thi̱n. Ɛ thil lɔaac. Ɛ kui̱ ŋɔaani. Ɛ cam ji̱i̱ni jɛn. Yani tɔ diaal ɔ mi wi̱i̱ wee kuɛ ka tɔk raay kä lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi gat bi ɛ yo̱o̱ la̱th ŋuini bi ɛ ba̱ny ŋuini. Never even waste your time. Bia te mal bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl ɛ yɛ. Jɛn ɛn Kinyɛ Ja̱ny ila ŋäc yɛnɛ.